Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Setyembre 22, 2025, kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 96 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, iniwala gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, anay punong barangay sa kalahunan na Mandurriao, gintuad nga footwalk lang ang nahuman sa drainage project sa tuig 2022. Sa pihak kabahin, mga transport cooperative kinalantaw nga bintaha kag mayara sa nga disbintaha man ang pag-commute sa nga mga opisyal sa nga Department of Transportation or particularly ang Land Transportation Franchising Regulatory Board. Sa katuyuan sini nga matadlong ang mga diferensya may kantanan karon sa mga public transport naton. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita na siplatan ining bag-o lang nga ginispalto nga dalan sa Ungka flyover nagbuho-buho naman. Sa kaangot man sini nga mga isyu sa aton sini mga kabombo, si Senator Raffy Tulfo ginapasumiter sa investigation status report ang Department of Public Works and Highways tuhoy sa kontrobersyal nga aganan na flyover. Ang aganan na flyover sa aton sini nga mga kabombo ang nalumutan na natubuan na sa nga mga hilamon bangod sa malawig na siniyang nga tion nga gin-suspend sini ang construction bangod nga ti sandig diri banwa sa pagpathag man gani sa Bureau of Designs sa ginpatigayon sini nga committee hearing kagapon with Senator Raffy Tulfo. Mayara sang nakitaan sini kuno iya nga dipikto may kantanan sa sining mga pilote or piers nga nagatindog nga posible mangin kasubong ang estado sa Ungka flyover nga nagausmod. Liwat naman nga ginabasol diri karon banwa ang kontraktor sining nagadisenyo bla sang Ungka flyover or aganan flyover ngayon. Istoryante ni dugang karon sa aton sini pa rin nga pagpangalaga. Samtang Cardinal David nagpanawagan sa pumuluyo nga magpangamuyo gid bangod nga ang pungsod na Pilipinas ang yara karon sa deep political crisis. Now kag subong man sa aton sini mga kabombo, tibwas gadlaw ginalauman ining pagtililipon sa mga ordinaryo sini nga Juan de la Cruz agud nga magpabutyag man sa gila sini iyang protesta sa aton sini nga mga kabombo sa mga maanomalya kag korupsyon nga nagaklinabo subong buwas man sini nga adlaw sa aton sini nga mga kabombo ang aton sini nga pagkomemorar sa martial law. Amo ni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Pila ka mga kauturan naton karon ang nagapamangkot sini banwa. Ang House of Representatives bala may masunod pa nga hugnat sa pagpanghusisa natuhoy sa sining kontrobersyal nga mga flood control projects. Ang Senado under sa Blue Ribbon Committee nagpabutyag man sa nga ila sini iyang paghatag sa nagakigo sini nga pagtamod
kay ti ang ulihi nga ginbuyan nga mga tinaga sang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga si Senator Panfilo Ping Lacson ang balya until further notice mo. Now, sa aton sila magkabumbo, karon sa bahin iya sa House of Representatives daw ay tiklaro kung malama pa dayon pang ila siniya nga paghusisa sa the so-called investigation in aid of legislation. Now, sa aton sinikaron iya nga mga kauturan, ang Congress daw ay naman sang plano pa or kung may plano mas mayad. But we are expecting ang pumuluyo sa pungsod ng Pilipinas nag-expectar nga by that time or sa masunod siniiyang investigation in aid of legislation kung tani ara na ang presensya sining ni Representative Zaldico. Now, sa aton sinima kabumbo kay ang latest information ining travel clearance ni Representative Ko ginkanselar na sa nga kamera. So, but silingon sa aton sinima kabumbo, we are expecting nga magapauli ini siya. And then, kung mayara pagidman sa ginatawag siniyang another round sa hearing sa House of Representatives sa Tri-Committee, now, nalauman sa mga pumuluyo nga ipatawag man ini siya. Magluwas siya, siyempre, nagakadapat lang takos kag angay gid nga ipatawag man kag papungkon si former House Speaker Martina Romualdez. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo kag husisa on man sila ini karon may kangtanan sa akusasyon sang pila ka mga kontraktor. Particularmente sa bahin karon may ara sa nga kontraktor, may ara sa taga DPWH. Now, ngati may mando kuno gikan sa babaw. Tidi nang babaw na. Sino nang mga tao sa babaw na? Sa aton sining mga kabumboti, may mga ginpagwa sila nga pangalan, no? Tikang nagagwa sila diri nga pangalan mga biyan, amo ining nagresign sa iya siniya talatapan bilang House Speaker. Now si Congressman Ferdinand Martina Romualdez kagang may pinakadako sining nauklaab si Representative Zaldico. Tikabay pa nga ipatawag man ini sila para nga pamangkot mas lae kag mapasabat man sila kag kutob sa mga naminsyonarang ila sining nga pangalan dapat patambungon sa mga the so-called investigation in aid of legislation. Kaysa Senado tuya daw kasubo nga nagabutan na sang tunok sa ila sinitutunlan si Senator Senator Jengjeng si Senator Jinggoy Estrada kag si Senator Villanueva. Matapos gati as of the latest to clear na gid kuno mo. Sa aton sini nga mga kabumbo kag si Senator Joel Villanueva sa aton sini matag palamati ti do napamatud-an man to pinagi sa iya sini nga mga pakita to nga mga medios posibles kung paano maulamin ang iya sini nga pangalan. Sa aton sini mga kabumbo nga do kasubo nga ginhimo-himo lamang. Pero ti nagakadapat gid sini banwa nga mapasiguro ta nga indeed why gid naman sila sa nga kailabtanan sila dire. Sa aton sini mga kabumbo, that is why nga gusto naton magpadayon ini mga pagpangusi sa agud matumod sa kung sino dire ang mga tawo nga dapat manaban. Ang dugang nga mga detalye kag impormasyon balikan ta sa barangay nga pagpalayag sa Bomboanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines.
Ngayong araw ng Sabado, ika-20 sa buwan ng Setyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown, 96 days before Christmas Day. Sa ating mga headlines, sa ating weather update, ang bagyong Nando lalo pang lumakas at tumakyat na ngayon sa typhoon category. Naasahan pa rin ito na magiging isang super typhoon. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nanawagan naman sa taong bayan na sumali sa trillion peso march laban sa korupsyon. Pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure hinggil sa mga questionableng flood control projects, magtutuloy-tuloy na sa mga susunod na araw. Mas malalimang investigasyon aasahan. Abangan din mamaya sa ating international news, ang United Nations Security Council muling ipinataw ang sanctions kontra Iran. Sa balitang palakasan, itong Pinoy Olympian na si Ernest Jano EJ Obiena, inimok naman ang publiko na panoorin ang September 21 pole vault competition sa kabila ng kabi-kabilang aktibidad na kasabay nito. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Mabilis ang naging paglakas ng bagyong Nando na may international name na Ragasa at ngayon ay nasa typhoon category na ang naturang sama ng panahon. Ang sentro ng bagyong Nando, mga kabombo, ay tinatayang nasa layong 775 kilometro sa silangan ng Kasiguran sa lalawigan ng Aurora, batay na rin sa lahat ng available na data. Taglay nito ang pinakamalakas na hangin niya na umaabot sa 120 kilometers per hour at meron ding pagbugso, mga kabombo, na 150 kilometers per hour, batay na rin sa pagsukat ng mga eksperto. Kumikilos ang naturang sama ng panahon, pakanluran hilagang kanluran sa Bilisian na 10 kilometro lamang bawat oras. At pinag-iingat naman ng mga residente sa silangang bahagi ng Luzon sa posibleng epekto ng malakas na ulan at hangin na maaaring ihatid nito. Sa ngayon ay wala pang nakataas na tropical cyclone wind signals sa limang parte ng ating bansa, ngunit may mga pag-ulan ang nararanasan. Patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang galaw ng bagyo upang agad na makapagbigay ng babala sa mga maapektuhang lugar. Inaasahan kasi na maliban sa mga pag-ulan at pagtaas ng alon sa mga baybayin ng lugar ng ating bansa, ay magtutuloy-tuloy din ang paglapit nito sa kalupaan at posibleng maglandfall dyan sa dulong hilagang Luzon. Tinatayang papalo ito sa isang pagiging tropical super typhoon at yan ay mangyayari pagpasok ng susunod na linggo. Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, nanawagan naman ang Catholic Bishops Conference of the Philippines sa mamamayan na makiisa sa trillion peso march, Day of Prayer and Accountability Against Corruption na gaganapin sa linggo, Setyembre 21. Bukas na ito, ganap na 2:00 ng hapon sa EDSA People Power Monument. Ayon sa pastoral statement na pinirmahan ni Catholic Bishops Conference of the Philippines President Cardinal Pablo Virgilio David, hindi ito political rally kundi isang moral stand laban sa matagal na kultura ng katiwalian. Nila ito ay panawagan ng panalangin, pagkakaisa at pagkilos para sa dignidad ng ating bayan at laban sa pagnanakaw ng kinabukasan. Hinikayat din ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ang mga diocesan, parokya, Catholic schools at civic groups sa buong bansa na magsagawa ng sariling prayer rallies bilang pagkikiisa. Kasabay nito, naglatag naman ang mga obispo ng 9 na hakbang para labanan ng korupsyon, ang pagiging mapagmatsyag, pagtanggi sa patronage politics, pagpapakita ng katapatan at pagtataguyod ng transparency sa pamayanan at parokya. Pinayuhan din nila ang kabataan na gamitin ang digital platforms para sa katotohanan at laban sa maling gawain. Nagpahayag ang Catholic group ng pagkadismaya sa paulit-ulit na investigasyong na uuwi pa rin sa wala. Dagdag pa ng mga obispo, ang katiwalian ay dapat tugunan sa pamamagitan ng pananampalataya, tapang at mapayapang pagkilos, hindi ng karahasan o kawalang pakialam. Sa kaugnay pa rin, mga kabombo, ng mga impormasyon, inihayag naman ang kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na hangad nila ng isang mapayapang pagsasagawa ng kilos protesta sa iba't ibang lugar sa ating bansa na pangungunahan ng ilang grupo bukas. Ayon nga sa kalihim,
na si Jesus Crispin Remulla, umasa siya na magiging maayos ang pagdaraos ng naturang mga aktibidad. Inaasahan kasi bukas ang paglahok at pakikiisa ng mga individual at samahan sa kanilang mga ihahayag na sa loobin kontra sa korupsyon dyan sa Luneta Park sa lungsod ng Maynila at EDSA Shrine sa bahagi naman ng lungsod ng Quezon at iba pang mga lugar sa ating bansa. Kung saan aminado ang kalihim na ang isyu ng korupsyon pagdating sa usapin ng flood control projects ay siyang nakakaalarma na aniya. Kaya't ibinahagi pa ni Justice Secretary Remulla na kanyang kinausap na ang Philippine National Police pati na ang National Bureau of Investigation upang tumugon sa mga pangangailangan kung sakaling ito ay hahantong sa isang security issues o concerns sa mga lugar na pagdarausan ng kilos protesta. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Secretary Jesus Crispin Boying Remulla. Dapat talaga, pagkakataon na talaga na lipunan natin na makabangon, makaahon dito. Talagang the impunity of it is alarming natin yan. Kaya nga, itong rally nga sa Sunday, ang Pangulo sana gusto sumama, kaya lang siya ang Pangulo. Hindi niya dapat inaano to. Pero we're asking the PNP and the NBI to watch over the rally so that we can protect everybody. We will make sure that it's a safe rally, that nobody comes there to disrupt it. Bahagi ang mga pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla. Samantala, ipinagtanggol naman ng Philippine National Police ang kanilang desisyon na magpatupad ng full alert status sa buong bansa kaugnay na inaasahang malawak ang pagtitipon sa Setyembre 21. Ayon sa pambansang pulisya, layunin ng hakbang na ito ang tiyaking seguridad at kaayusan sa mga lugar na posibleng dagsain ng mga kalahok sa trillion peso march at iba pang aktibidad. Sinabi ni ang Philippine National Police na hindi ito pananakot kundi bahagi ng standard protocol tuwing may malalaking pagtitipon. Samantala, mga kabombo, kuha na muna tayo ng mga pag-uulat mula sa ating news team. Mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure hinggil sa mga questionabling flood control projects, magtutuloy-tuloy na raw ito hanggang sa mga susunod na araw. Ito namang si dating Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez handa raw na makipag-cooperate doon sa naturang lupon. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Kinumpirma ni Independent Commission for Infrastructure Special Advisor Baguio City Mayor Benjamin Magalong na magtutuloy-tuloy pa sa mga susunod na araw ang pagdinig ng komisyon hinggil sa maanumalyang flood control projects sa bansa. Kaya naman may mga iba't iba pang personalidad ang kanilang iimbitahan bilang bahagi ng kanilang investigasyon. Ayon kay Magalong, halos araw-araw na magsasagawa ng hearing ang ICI upang mapabilis ang pagsasampa ng kaso laban sa mga sangkot sa umano'y ghost at substandard na mga proyekto. Dagdag pa niya, hindi lamang flood control projects ang saklaw ng investigasyon, kung hindi pati ang iba pang proyektong may anomalya. Yes, the ICI will be conducting regular hearings, almost daily hearings. But on my part, as investigator, I have to be out in the field. Marami, tuloy-tuloy yan, mga araw-araw yan meron. Kaugnay pa nito, ibinahagi rin ni Magalong na hindi lamang nagbigay ng mga napakasensitibong impormasyon si dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez kung hindi kusang loob ding isinuko ang isa sa kanyang mga luxury cars bilang patunay ng kagustuhang makipagtulungan. Dagdag pa niya, nagbunyag din umano ng mga bagong personalidad si Hernandez sa naturang pagdinig. Tiniyak din ni Hernandez sa komisyon na patuloy siyang makikipagtulungan upang tukuyin ang iba pang sangkot sa irregularidad, kabilang ng mga personalidad na hindi pa niya nabubunyag sa naunang mga pandinig sa Kongreso. Sa pahayag naman ni ICI Chairperson Retired Justice Andres Reyes Jr., sinabi nitong mula simula ay maluwag at walang pag-iwas na sumagot si Hernandez sa lahat ng tanong. Basta masasabi ko lang is marami pa siyang nabanggit na mga hindi nabanggit. So, mga detalye, very relevant, the sensitive information. We'd like to cooperate and explain namin sa kanya kung ano yung mga pros and cons ng gagawin niya. Explain namin mabuti kung ano yung mga choices niya. And then finally, he realized
better to cooperate with us sa ICI. Kaya very free-flowing yung mga information na binitawan niya. Samantala, sinabi rin ni Magalong na pinag-aaralan pa kung maaaring maging state witness si Hernandez, ngunit kailangan makumpirma at masuportahan ng ebidensya ang lahat ng kanyang pahayag. Kaya kailangan na investigation. Kasi siyempre yung mga sinabi niya, kailangan may corroborative evidence. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, inanunsyo naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibabalik ng pamahalaan ang 60 billion pesos sa PhilHealth na dati ay nilipat ng Department of Finance sa National Government. Ayon kay Pangulong Marcos, ang pundong ito ay gagamitin upang palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth at mapawi ang pangamba ng publiko na maaaring mabawasan ang benepisyo ng mga miyembro. Paliwanag ng Pangulo, galing sa naipong savings mula sa iba't ibang ahensya, partikular sa Department of Public Works and Highways ang ibabalik na halaga. Samantala, binisita naman ni President Marcos ang Fabella Medical Center upang inspeksyonin ang pagpapatupad ng Zero Balance Billing Program na kanyang pinuri dahil sa maayos na operasyon. Kasabay nito, pinasalamatan ng Pangulo ang lahat ng health workers sa kanilang dedikasyon at sakripisyo sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Giit ng Pangulo na nanatiling pangunahing tungkulin ng pamahalaan na palakasin at palawakin ang serbisyong pangkalusugan upang matiyak na may ospital at suporta ang bawat mamamayan. What we are planning to do to strengthen PhilHealth. I think today we can announce that alam ninyo nung kinuha ng Department of Finance yung 60 billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit ay dinalang sa national government. Naramdaman kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit anong pakita natin na dumadami ang serbisyo na kinukuha ng PhilHealth, may pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan. Iba kung saan ito. We're talking about life and death issues here talking for. So you cannot claim them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng city. Inyong napakinggan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagatid niyan sa atin sa oras na 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nanindigan si Senator J.V. Ejercito na kailangan mabigyan na itong si SYM construction owner Sally Santos ng proteksyon sa ilalim ng Witness Protection Program ng Department of Justice. Ayon sa senador, napansin niya ang mistulang panginginig at pagkatakot nitong si Santos noong nagsagawa ng pagdinig ang Senate Blue Ribbon Committee nitong nakalipas na araw, lalo na noong Huwebes, ika-18 ng Setyembre, di katulad noong nakalipas na pagdinig ng parehong lupon. Batay nga sa naging revelasyon itong si Santos, maraming mga sasakyan na umano ang umaaligid sa kanyang bahay kasunod ng ilang beses na pagdalo sa naturang pagdinig. Dahil naman sa kontrobersyal na mga pahayag kung saan ay itinuturoy ni Santos ang mga dating Bulacan na First District Engineering Office officials, partikular na sina Engineer Henry Alcantara at Engineer Bryce Hernandez at Engineer JP Mendoza na may pangunahing pakana doon sa mga ghost projects at peking bidding process at pati na yung hatian sa kita sa mga binubulsang flood control contract. Hindi anya may tatanggi ang pangangailangan na maipasok na sa Witness Protection Program ang naturang contractor. Naniniwala rin ang senador na posibleng may mailabas pa na mga karagdagang impormasyon itong si Santos kung magagawaran ng physical protection tulad na lamang ng kanyang hinihingi doon sa naturang komite.
Kung babalikan mga kabombo, ang naging pagdinig nga ng Blue Ribbon Committee ng Senado nitong araw ng Huwebes ay nairekomenda ni Senator J.B. Ejercito na mapagkalooban ng proteksyon itong si Sally bago tuluyang natapos ang naturang hearing. Ayon naman kay Committee Chairman Panpeloping Lacson, kailangang i-assess at i-validate muna ang naturang posisyon bago i-endurso sa Senate President at maging sa Department of Justice. Karagdagan pa sa mga balita. Naniniwala si Senator J.V. Ejercito na mayroon pa na mga maraming impormasyon na dapat na maibunyag si Engineer Henry Alcantara, ang dating District Engineer ng Bulacan 1st District Engineering Office na umano'y sangkot sa mga ghost at substandard projects sa naturang probinsya. Ayon nga kay Ejercito, posibleng link itong si Alcantara sa mga mas matataas pang opisyal na nakinabang o kaya naman ay responsable sa mga palpak at hindi nagawang proyekto ngunit binayaran pa rin ng gobyerno. Napansin umano ng senador sa itong demeanor ni Alcantara na mistulang nagpipigil lamang siya at na magbanggit ng mga pangalan sa mga nangyayaring Senate hearing. Naniniwala ang senador na mas marami pang mga nalalaman itong si Alcantara lalo't siya ang nagsilbing pinakamataas na opisyal sa District Engineering Office na nakakasakop doon sa mga lugar na mayroong maanumalyang flood control projects dyan sa probinsya ng Bulacan. Si Alcantara ay una nang itinuro ng kanyang dating kasamahan na si kabilang na ito si Engineer Bryce Hernandez at JP Mendoza bilang may pakana at nasa likod ng mga ghost projects, peking bidding at hatian sa porsyento doon sa mga naibulsang kontrata. Si Alcantara mga kabombo ay siya rin ang may koneksyon sa mga mas matataas pang opisyal tulad na lamang ni Senator Jingo Estrada at Senator Joel Villanueva, batay na rin sa naunang testimonya nito si Engineer Hernandez sa naunang pagdinigyan ng Kamara de Representantes. At umaasa naman ito si Senator Ejercito na sa mga susunod na araw ay tuluyan na rin kakanta itong si Alcantara habang umuusad pa ang ilang pagdinig dyan sa Senado bago nito tuluyang tapusin ang serye ng mga pagdinig. Bombo International News. Muling ipinataw ng United Nations Security Council ang mabibigat na economic sanctions laban sa Iran matapos ang pressure mula sa mga bansang Europeo. Bunsod ng muling pagbuhay ng nuclear program ng Tehran. Mariing tinutulan ito ng Iran at tinawag na politics of coercion. Ang Britain, France at Germany na mga lumagda sa 2015 nuclear deal o Joint Comprehensive Plan of Action o JCPOA ay iginiit na nilabag ng Iran ang kasunduan. Ayon kay British Ambassador Barbara Woodward, panahon na para kumilos ang Iran, ngunit binuksan pa rin niya ang posibilidad ng diplomasya sa gaganaping United Nations General Assembly doon sa New York sa susunod na linggo. Mariin namang tumutol si Iranian Envoy Amir Saed Iravani na sinabing ang hakbang ng Security Council ay mabilis, hindi kailangan at labag sa batas. Walang obligasyon anya ang Iran na sundin ito. Bago naman ang boto, inamin ni French President Emmanuel Macron na inaasahan niyang ibabalik ang international sanctions para matapos o bago matapos ang buwan. Gayunpaman, sinabi ng French envoy na bukas pa rin ang pinto para sa negosasyon. Batay sa ulat ng tinaguriang European 3 sa United Nations noong Agosto, lumabag ang Iran sa maraming probisyon ng JCPOA, kabilang ang pag-imbak ng uranium na 40 beses na mas mataas kaysa pinapayagan ito. Samantala, ikinatuwa naman ng Israel ang desisyon ng Security Council at ayon kay Israeli Foreign Minister Gideon Saar, dapat manatiling layunin ng pandaigdigang komunidad ang pagpigil na makakuha ng kakayahang nuklear ang Iran. Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naglabas ng 30 pirasong ebidensya ang kampo nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dyan sa International Criminal Court. Kaugnay ito ng investigasyon sa umano'y crimes against humanity sa ilalim ng giyera kontra droga ng kanyang administrasyon. Batay nga sa abiso ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber ay 2 batch ang naisumiti ngayong Setyembre na kung saan ay 29 na mga items noon ay 5
at isa na panibagong set ay hindi inilantad ang nilalaman ng mga dokumento sa publiko dahil nasa confidential annex sa eksklusibo lamang makikita ng panig ng depensa, prosekusyon at ng abogado ng mga biktima. Ang hakbang na ito mga kabombo ay bahagi ng pre-trial process kung saan ay kailangan na magpalitan ng ebidensya ang dalawang panig. Samantala, ipinagpaliban naman ng International Criminal Court ang nakatakda na confirmation charges hearing laban kay Duterte dito sa darating 23 ng Setyembre matapos naman na hilingin ng kanyang depensa na suriin muna ang kalusugan ng dating presidente. Ayon pa sa hukuman, nagsumiti ang kampo ni Duterte ng mosyon noong Agosto 18 na kumukwestiyon sa kanyang kakayahan na lumahok pa doon sa pagdinig at binanggit ng chamber na dapat ay tiyakin muna nila na medically fit ang 80 anyos na dating presidente para naman makibahagi sa mga gagawing proseso. Bagamat hindi nilantad ang detalye ng kanyang kalusugan, naka-redact ang mga dokumento upang mapanatili ang confidentiality at pagiging pribado ng impormasyon. Samantala, nananawagan naman ang human rights group at pamilya ng mga biktima ng patuloy na pananagutan para sa mga sangkot sa naturang krimen. Ang magiging resulta ng pre-trial proceedings ang magtatakda kung uusad ang full trial para sa naturang kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa iba pang balita, nanawagan naman si National Security Advisor Eduardo Anyo ng mas matibay na pagtutulungan ng Indo-Pacific at Europe laban sa asymmetric threats kasunod ng mga maniobra ng China sa West Philippine Sea. Binigyan din ni Anyo na ang plano ng Beijing na gawing marine reserve ang Baho de Masinloc ay isang coercive attempt at tahasang paghamon sa international law. Anya, lumilipas na sa tradisyonal na usaping militar ang mga banta, kabilang na ang sa pagsabotahe sa undersea cables, cyber intrusion, disinformation at weaponization ng kalakalan at critical minerals. Nanawagan siya ng mas matibay na cross-regional strategies tulad ng pagpapalakas ng freedom of navigation, cybersecurity, supply chains at mas malalim na kooperasyon sa enerhiya at critical infrastructure upang maiwasan ang eskalasyon sa rehiyon. Sinang-ayunan naman ng France ang panawagan ni Anyo. Ayon kay Rear Admiral Guillaume Piget, commander ng French Armed Forces sa Pacific, mananatili ang suporta ng Paris sa seguridad ng Pilipinas at rehiyon at binanggit ang pagbisita ng aircraft carrier Charles de Gaulle bilang patunay ng kakayahan ng France na magpakita ng multi-domain effects para yan sa regional security. Sa puntong ito ng ating Bombo Network News, kuha pa tayo ng karagdagang report. Itong Department of Information and Communications Technology naka-heightened alert bukas kasabay huya ng malaking kilos protesta na inaasahan ang napakaraming dadalo di lamang sa Pilipinas kundi sa iba pang parte ng ating bansa. Ang assessment naman para sa threat ay patuloy ho na pinoproseso kaugnay pa rin ng naturang malaking kaganapan. May balita si Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Information and Communications Technology na sila'y naka-heightened alert bukas kasabay ng mga inaasang kilos protesta laban sa korupsyon. Ayon sa kasalukuyang kalim ng kagurana na si Secretary Henry Roel Aguda, mananatiling nakalagay sa heightened alert ang status nila sa darating na linggo. Paliwanag niya, ito'y upang mabantayan maigi ng kaguraan ang anumang online harm o online threat na posibleng pagmulan at makaapekto sa isinasagawang mga rally. Kanyang sinabi na ang paghahandang ito ay siyang pawang katulad noong halalan katuwang ang Commission on Elections. Nakabantay-anya sila maigi lalo na sa digital space, matiyak lamang na magiging payapa at maayos ang idaraos ng mga kilos protesta kontra sa maanumalyang flood control projects. Well, etong this weekend, since do sa like yung sa COMELEC, so we activated the same COMELEC protocol. So the monitoring center has representatives from different law enforcement. So we have the telcos in our threat monitoring center to observe and to lend their expertise there. Social media platform are also monitoring, and our friends from the cybersecurity
community nandun din. So, nakabantay po tayo to make sure na peaceful po lahat yan. Habang ibinahagi ni Secretary Aguda na kanilang hindi tinututulan ang demokratikong pamamahayag ng taumbayan ng kanilang mga saloobin hinggil sa issue. Kaya't patuloy din aniyang aktibo ang isinasagawang pagbabantay maging ng Threat Monitoring Center ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center, lalo na para bukas. Support the democratic expression of the people, di ba? And we want to keep it safe from harm also, physically and digital. Yun namang Threat Monitoring Center natin, which is under CICC in Quezon City, has been active ever since. So ginamit namin yan sa COMELEC, and nakita nyo naman yung nangyari doon sa election pala, midterms, nakita nyo naman sa midterms, maayos naman na itawid yung election ng walang major incident. So, and that has been active during the illegal online gambling campaign, active pa rin siya. On this weekend naman, active din siya. Gayunpaman, positibong ibinahagi ng kalihim na sa ngayon ay wala pa silang nakikitang malaking banta o online harm at threat kaugnay sa isasagawang mga kilos protesta. Base sa monitoring nito sa mga social media platforms, kapayapaan naman raw ang karamihan at kadalasang panawagang nakikita online. We're closely monitoring it, and so far, we consulted the social media platforms. Most of the chatter are peaceful and encouraging people to peacefully express their opinions. Kung may makita kami dyan na mangilan-ngilan na hindi peaceful, we will act on it immediately. And the platforms and the telcos will make sure na they proactively police that also. We want to keep the streets and the digital airwaves as peaceful as possible. Mula sa lungsod ng Quezon, Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, binatikos ng grupong People for the Ethical Treatment of Animals o PETA ang plano ng kampo ni Vice President Sara Duterte na pagkatay ng 100 baka sa Setyembre 21 bilang sacrifice. Unang sinabi ng pangalawang Pangulo na ito ay bahagi ng Pray for the Philippines gathering na nakatakda sa September 21 sa Davao City. Inihalimbawa ni Vice President Duterte ang naturang ritual sa Biblical Act kung saan ang mga kakataying baka ay magsisilbi umanong offering at kakatawan sa kolektibong panalangin ng Davao para sa deliverance and blessing. Pero giit naman ng PETA ang mga hayop kasama na ang mga baka ay walang political stance at wala silang ibang naisin kundi mabuhay. Giit ng PETA ang mga baka ay pawang malalambing na hayop. Ang pagpapahirap sa kanila ayon sa grupo ay para sa public spectacle at ang maituturing na animal cruelty, habang ang pagpatay sa kanila para sa political stand ay nahihiyang hakbang. Dahil dito umapila ang grupo na irekonsidera ang naturang plano. Nanindigan naman ang mga ito na hindi kailangan ng naturang hakbang, habang ang Pilipinas ay mayroon pang tsansa para isantabi at tanggihan ang karahasan laban sa mga hayop at sa halip ay magpakita ng kompasyon o awa. Batay sa naunang anunsyo ni Vice President Sara Duterte, gaganapin ang malawakang pagtitipon kasama ang paghahanda sa mga kinatay na baka sa Rizal Park sa San Pedro Street, Davao City. Samantala, inanunsyo ng Palasyo Malacanang ang suspension ng trabaho sa mga ahensya ng executive branch mula yan alauna ng hapon sa araw ng Lunes. Bilang bahagi po ito ng pagdiriwang ng Kainang Pamilya Mahalaga Day, at ito ay 33rd National Family Week. Batay nga sa Memorandum Circular Number 96 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ang mga ahensyang nagbibigay ng pangunahing serbisyong pangkalusugan, maging yung sa disaster response at iba pa mga kritikal na serbisyo, ay mananatili pa ring bukas. Hinimok naman ng Palasyo Malacanang ang mga kawani ng gobyerno na aktibong makibahagi sa mga programa ng Family Week celebration at nananawagan din sa iba pang sangay ng pamahalaan ang mga independent body ay pribadong sektor na
dapat ay bigyang daan ang pagdiriwang na isasagawa. Ang nasabing suspension ay alinsunod naman sa Proclamation number 60 Series of 1992 na nagdedeklara sa huling linggo ng Setyembre bilang Family Week, at yan ay sa ilalim ng Proclamation number 326 ng taong 2012 na tumutukoy sa ika-4 na araw ng Lunes ng Setyembre bilang kanilang itinakda na Kainang Pamilya Mahalaga Day para na rin sa kalusugan at kaayusan ng ugnayan sa mga pamilya. Samantala, siniguro ng Department of Agriculture ang komprehensibong pag-audit sa mga farm-to-market roads sa bansa matapos ang kautusan ni Secretary Francisco T. Laurel Jr. Ayon kay Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, natukoy na mga indikasyon ng mga irregularidad sa ilang FMR sa bansa, kaya't kailangang magsagawa ng malawakang audit upang masuri ang lahat ng mga ito at matukoy kung paano nangyari ang mga naturang problema. Sa kasalukuyan ay mataas pa rin ang backlog sa FMR kung saan libu-libong kilometro pa rin ang hindi nagagawa sa kabila ng daan-daang milyong piso na inilalaan taon-taon para sa paggawa ng mga naturang kalsada. Kabilang sa mga titingnan ay kung nakinabang din ang 15 top contractor na unang pinangalanan ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. na nagbulsa sa bilyon-bilyong pisong halaga ng mga flood control projects sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ito ay sa kabila pa niya ng mas mababang pondo na nakalaan sa mga itinatayong kalsada. Paliwanag ni Dimesa, kalimitan ginagawa ng Department of Public Works and Highways sa bidding ay ang clustering o pinagsasama-sama ang mga magkakalapit na FMR upang minsanan lamang itong bidding. Ang Department of Public Works and Highways ang implementasyon ng mga naturang proyekto, ngunit ang pondo naman ay nagmumula sa Department of Agriculture. Ayon kay Dimesa, sa klaw ng audit ang mga FMR na nakontrata at ginawa mula noong taong 2021 hanggang ngayong taon. Inaasahang matatapos naman ang audit bago ang pagpasok ng susunod na taon. Naghatid na yan sa atin sa oras na 29 na minuto na lang bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Pinag-aaralan na ng Department of Agriculture ang posibilidad na pagpapalawig pa sa ipinapatupad na import ban sa produktong bigas. Ayon nga kay Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr., inaaral na ng kanilang ahensya ang pagdaragdag ng 15 hanggang 30 araw sa importation moratorium pagkatapos naman ng 2 buwan na orihinal na saklaw nito. Katwiran ng kalihim, may ilang mga positibong pagbabago na naitala sa rice industry sa loob ng halos 3 linggo na implementasyon ng import ban. Kabilang na rito ang bahagyang pagtaas ng farm gate price para sa mga wet palay. Habang kasalukuyan naman na isinasagawa ang data validation ukol yan sa positibong epekto, plano ng kalihim na irekomenda kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ilang araw na extension. Posibleng bago matapos ang buwan ng Setyembre ay isusumiti na ng Department of Agriculture ang opisyal na rekomendasyon sa Office of the President. Ang import ban, mga kabombo, ay epekto mula sa Setyembre 1 at magtatagal hanggang sa pagtatapos ng Oktubre ng taong kasalukuyan. Pangunahing layunin ng naturang hakbang ang protektahan ang mga magsasaka ng ating bansa mula sa paglobo ng imported rice sa mga merkado habang nasa kalagitnaan ng harvest season para sa rice industry. Iniutos pa ni Pangulong Marcos kasunod yan ng inihain ng mga magsasaka upang mapababa ang gastusin nila at mapataas naman ang farm gate price na titimbang umano magiging balanse kaugnay doon sa kanilang mga ginastos at yung kanilang kikitain. Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, nagpasalamat si United Nations Secretary General Antonio Guterres sa Pilipinas kasabay ng formal na pagbabalik ni Ambassador Enrique Manalo bilang permanent representative ng bansa sa United Nations kapalit ng nagretiro ng si Ambassador Antonio Manuel Lagdameo.
Tiwala si Guterres na lalo pang lalalim ang ugnayan ng United Nations at Pilipinas sa pamumuno ni Manalo at ipinahatid niya ang kaniyang mainit na pagbati kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito na ang ikalawang termino ni Manalo bilang kinatawan ng bansa sa United Nations matapos magsilbing kalihim ng Department of Foreign Affairs. Isa sa mga harapin niyang hamon ngayon ay ang kampanya ng Pilipinas para sa non-permanent seat sa United Nations Security Council para sa 2027 to 2028 term. Ayon sa Philippine Mission to the United Nations, handang makikipagtulungan ng Pilipinas sa iba pang kasaping estado upang isulong ang pandaigdigang kapayapaan at kaunlaran sa ilalim ng pamumuno ni Manalo. Bombo Sports News. May paghimok mga kabombo itong Filipino Olympian na si Ernest John E.J. Obiena para sa mga Pinoy na panoorin at tunghayan ang mga atletang maglalaro sa Ayala World Pole Vault Challenge. At ito ay International Pole Vault Competition na nakatakda rin bukas, 21 ng Setyembre, dito sa lungsod ng Makati. Inorganisa ng Pinoy Olympia ng naturang kompetisyon para dalhin sa Pilipinas ang mga world-class pole vaulters mula sa iba't ibang bansa. Ayon nga kay Obiena, hindi lamang siya excited na makapaglaro, kung hindi excited na rin siya na masaksihan ng mga Pinoy sports fans ang world-class na pole vault competition. Nararapat lamang aniya na maranasan at masaksihan ng mga Pilipino ganitong uri ng level ng kompetensya o ng kompetisyon. Kabilang sa mga inaasahan na makikibahagi ay sina world's number 5 Ersu Sasma ng Turkey at maraming iba pang malalaking personalidad kaugnay ng naturang event, at inaasahan din mga kabombo ang pagbuhos ng mga spectators kaugnay ng naturang aktibidad. Personal na makikibahagi si Obiena laban sa mga kapwa international vaulter. Magsisimula naman ang kompetisyon alas 3 ng hapon sa araw ng bukas. This is Bombo Radio Philippines. Number 1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan sa Bombo Network News, tunguhin natin ang aktibidad dyan sa lungsod ng Naga sa Bicol Region. Dahil ngayon po yung pluvial procession dyan sa piyesta ng Peña Francia, mga kabombo at mga Kastar Nation. Ito ho kasi ang inaasahan na bubuhos yung mga tao. Milyon ang expected ho dito. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Naga. Magandang tanghali, Bombo Dennis and Bombo Jai. Ipinatupad na ang road closure sa mga major na areas na dadaanan ng pluvial procession kaninang alas 12 ng tanghali, ilang oras bago ang pagsisimula ng nasabing aktibidad. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Police Captain Phil Guban III, ang Special Service Team Community Crime and Detention Unit ng Naga City Police Office. Sinabi nito na mas mahigpit ang seguridad ngayong araw, lalo pat inaasahan ang mahabang posisyon na daraan sa ilog. Kaugnay nito, maaga pa lamang isinara na ang mga tulay sa mga sasakyang daraan, lalo na sa may bahagi ng Tabuco, Colgante at iba pang daraanan ng posisyon upang maiwasan ang sakuna, at ito ay mananatili mamayang gabi hanggat hindi natatapos ang aktibidad. Mahigpit na ipinagbabawal ang siksikan at pagtitipon sa mga tulay, lalo na ang mga deboto at bisita, upang hindi na muling mangyari ang trahedya sa Colgante Bridge taong 1972 na isinusuri ng maraming tao sa kasagsagan din noon ng pluvial procession. Ayon pa kay Guban, paunti-unti na rin nararamdaman ang signal jamming at mahigpit na pagbabawal sa pagpapalipad ng hindi otorisadong drone. Samantala, nananatili naman na mahigpit ang pagbabantay ng mga kapulisan, katuwang ang iba't ibang mga augmented personnel, kung saan ipinapatupad na rin ang heightened alert status sa kanilang hanay. Punong abala ang hanay ng Coast Guard
na siyang magbabantay sa pagoda at titiyak sa kaligtasan ng lahat ng sasama sa pagoda. Mayroon rin na nakastandby na mga ambulance at mga first aid desk ang Red Cross Philippines para sa mga ngailangan ng atensyong medikal. Ilang oras bago ang pagsisimula ng prosesyon, nagpaalala na ang simbahan sa mga buyadores na iwasan anyang umakyat sa andas ni Ina at ni El Divino Rostro upang maiwasan ang anuman na aksidente at manatiling solemn ang prosesyon. Sa nakarang translasyon kasi hindi naiwasan na makapagtala ng mga pasaway na individual na kung saan umakyat ang mga ito sa andas ni Inang Peña Francia, kung kaya mas mahigpit ngayon ang ginagawang pagbabantay ng simbahan at otoridad. Sa ngayon patuloy ang pagbuhos ng mga deboto at inaasahan na maya-maya lamang ay mapupuno na ang Naga Cathedral at ang mga lansangan ng daraanan ng foot procession patungo naman sa isasagawang fluvial procession. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Police Captain Hill Guban. Mayroon tayong maagang na road closure, particularly sa Tabuco Bridge. Huwag po tayo magdala ng mga bagay na makakapag-attract sa mga kawatan natin dito sa Naga. Kasi dito sa Naga, hindi lang naman dito sa Naga talaga yung mga kawatan. May galing din po sa ibang lugar. So maraming dayo tayo. Lalo ngayong Pluvial, alam na natin yung nangyari nung nakarang taon na mismong sa loob ng simbahan talagang may nangyaring pagnanakaw. So may nabiktimang mga galing pa sa ibang lugar. So yun, kung may mga ano tayo, wag na nating dalahin. Yan ang tinig ni Police Captain Hill Guban III ng Naga City Police Office. Remy, nais ko lamang maitanong sa mga oras ba na ito, kumusta naman yung lagay ng panahon dito? Kasi sa Metro Manila, bumubuhos na naman yung ulan dito. About naman dyan dahil inaasahan yung malaking aktibidad and malaking usapin pagka nagkaroon ng pagbuhos ng ulan. Kumusta ang weather condition? Bombo Danny, sa mga oras na ito, so far so good yung ating weather condition. Kaninang umaga pa wala tayong mga naitatalang mga pagbuhos ng ulan, maalinsangan at nakikita natin na maganda yung ating kasalukuyang panahon. At kung itatanong mo, Bombo Dennis, kung kumusta yung ating water level sa parte ng Bicol River. So sa ngayon, Bombo Dennis, sapat yung tubig ng ating Bicol River kung saan magkakaroon tayo ng fluvial procession. Bombo Dennis. Isa pang katanungan, yung lawak ng kung saan umiiral itong signal jamming. Ano ba nagpapatupad nito? Yung local telco o ano ito, yung authorities natin? Paano ba ito, Bombo Remy, ang setup? Dito kasi sa Metro Manila, pagka may prosesyon na ganyan, yung signal jammer nandun mismo sa andas. About dyan, paano yung naging setup? Alright, Bombo Dennis. Bombo Dennis, dito sa lungsod ng Naga, nagkakaroon tayo ng signal jamming. Bale, yung ating signal jamming dito, ipinag-request ng lokal na gobyerno ng Naga kung saan galing mismo sa National Telecommunication, which is may mga pagkakataon sa ibang bayan, nagkakaroon din ng pagkawala ng signal ng lahat ng telecommunication. So usually, yung nagagamit lang talaga dito, lalong-lalo na, is Wi-Fi lang. Kung kaya sa ating mga cellphone, wala tayong data. So usually, nag-start ito ngayong araw, 2 p.m. So sa ngayon Bombo Dennis, may area, lalong-lalo dito sa may parte ng Metropolitan Cathedral. So sa mga oras na ito, merong mga pagkakataon na humihina yung ating signal dito sa parte kung saan nagkakaroon din ng misa. Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Remy. Mag-ingat kayo dyan. Mula sa Bombo Radio Naga, ito si Bombo Rani Dominguez, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating mga latest information, kaugnay ho dyan sa mga kaganapan sa bahagi po ng lungsod ng Naga, and we're trying to get some updates pa, hinggil pa rin dyan sa mga kaganapan hanggang sa kabuuan ng maghapong ito. Samantala, sa iba pang balita, Bombo Jai.
Yes, Bombo Dennis, dumako na tayo sa mga report na tinutukan ng ating provincial stations. Itong dam operator, pinag-aaralan ang pagdaragdag ng gate opening sa Magat Dam bilang paghahanda sa pag-ulang dala nitong bagyong Nando. Yan, may mga balita dyan ang Bombo Radyo Kawayan. Pinag-aaralan ng National Irrigation Administration ang Magat River Integrated Irrigation System o NIAMARIS na gawing 1 metro ang opening ng isang spillway gate sa Magat Dam. Sa ngayon kasi nananatiling nakabukas ang isang spillway gate nito na mayroon lamang kabuang opening na 0.5 meters. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Engineer Gilio Michael Dimoloy, ang Department Manager ng NIAMARIS, sinabi niya na sa ngayon ay nasa 184.6 meters above sea level ang water elevation ng dam at malayo pa naman ito sa spilling level na 193 meters above sea level. Gayunpaman, target nilang pababain o i-maintain ang kasalukuyang antas ng tubig bilang paghahanda sa mga pag-ulang dala ng bagyong Nando. Bagaman hindi pa gaanong ramdam ang epekto ng bagyo, ay mayroon na anyang mga pag-ulang nararanasan sa Magat watershed lalo na sa hapon at gabi, kaya tuloy-tuloy ang ginagawa nilang pagpapakawala ng tubig. Nilinaw naman ni Dimoloy na maliit lamang ang epekto sa Magat River ang pinapakawala nilang tubig sa Magat Dam. Yun po, paalala natin, especially sa yung mga kababayan nating along Magat River and along Cagayan River and sa lahat po ng mga nasa malapit sa mga ilog na mag-ingat po at wag na pong pumunta sa mga ilog natin, wag maglaba, mag-swimming, magpastol. So yun po, andito po yung ating bagyong Nando na tinatayang abutin ng signal number 5. So mag-ingat po tayo. Palagi po tayong makinig sa mga anunsyo, sa mga impormasyon para po lagi tayong handa at malayo po sa anumang sakuna. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Diyan naman sa bahagi ng Central Visayas, ang gobernador ng Cebu ay hinikayat yung kanyang mga kababayan na magdaraos ng kilos protesta na gawin ito ng mapayapa. May tagubilin din sa mga otoridad sa naturang probinsya. May balita Bombo Radio Cebu. Hinimok ni Cebu Governor Pamela Pambari 4 ang mga Cebuano na makilahok sa natakdang protesta bukas na naway maisagawa ito ng maayos at mapayapa. Ayon kay Bari 4, nakilala rin bilang anti-corruption advocate, nakahanda siyang dumalo sa nasabing pagtitibon kung magiging maluwag ang kanyang schedule. Binigyang diin naman ng gobernador ang karapatan ng mamamayan na ipahayag ang kanilang mga hinanaing laban sa katiwalian, partikular na sa flood control projects, at suportado nito ang ganitong panawagan. Matatandaang matapos ilantad ang umano'y irregularidad sa mga proyektong ito, ilang rally na rin ang isinagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang na ang pagtitipon ng mga cause-oriented group sa harap ng Department of Public Works and Highways sa Cebu City. Ngayong linggo, ikakasa ang protesta bilang paggunita sa anibersaryo ng deklarasyon sa Batas Militar noong 1972, kung saan inaasahang dadagsa ang mga kalahok sa iba't ibang bahagi ng panig ng bansa, kabilang ang Cebu. Why not? If it's a peaceful protest, I urge everyone, if you want to vent out all your frustrations about what's going on now, I'm not sure if I will look at my schedule, but I have nothing against it as long as it is, there will be no distraction and no violence. You are welcome to join. Sa kabilang banda, inihayag ng Police Regional Office 7 o PRO7 ang kanilang buong paghahanda para sa nalalapit na protesta na gagawin ng grupong Hugpong Sugbanon Batok Korupsyon sa Plaza Independencia ngayong linggo, Setyembre 21, 2025. Tiniyak naman ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang Regional Director ng PRO7, na natapos na ang lahat ng kinakailang paghahanda para matiyak ang kapayapaan at kaayusan ng kaganapan. Pinayuhan din anya ang mga kapulisan na magpakita ng high tolerance at umaasa na magpapatuloy ang pagkakaisa at kapayapaan sa lungsod. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Etong Makabayan Block naman mangunguna sa trillion peso march against corruption doon sa bahagi ng Capiz. May mga report ang Bombo Radio Rojas.
Tiniyak ng pulisya ang mahigpit na seguridad para sa nakatakdang kilos protesta bukas Setyembre 21 sa lalawigan ng Capiz bilang bahagi ng pambansang pagkilos na tinaguriang trillion peso March Against Corruption. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Ricardo Humwad Jr., hepe ng Rojas Component City Police Station, na handa na ang mga pulis upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng mga kalahok sa aktibidad. Pangungunahan ng Makabayan Block ang nasabing protesta na layong ipanawis maigting na hakbang ng pamahalaan laban sa malawakang katiwalian. Inaasahan din ang pagdalo ng iba't ibang sektor at organisasyon mula sa iba't ibang bayan ng Capiz para makiisa sa nasabing pagkilos. Dagdag pa ni Humwad, nakipag-ugnayan na ang kapulisan sa mga organizer upang masiguro ang maayos na daloy ng trapik ang anumang aberya habang isinasagawa ang protesta. Isa lang yung nag-apply ng permit for rally. So yung Makabayan Block, no? Anyway, maganda naman ang pag-uusap namin ng kanilang leader, si Monica Cabantog. Contingencies ng mga reserve ng mga kapulisan just in case kung mayroong violenting na mga protesta sa darating bukas na umaga sa September 21. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Yung Mega Dam Project dyan sa Iloilo na pinasinayaan ni Pangulong Marcos noong 2024, tinawag ng mga grupo na pinakamalaking flood control scam doon sa Panay. Anti-corruption protest naman laban sa issue ng korupsyon, isasagawa rin nila bukas. Makibalita tayo sa Bombo Radio Iloilo. Sasama ang civic group na Halaur River for the People Movement sa malaking kilos protesta laban sa korupsyon na gaganapin sa Iloilo bukas Setyembre 21. Sa panayam ng Bombo Radio sa coordinator ng grupo na si John Ian Alansyaga, tinawag niya ang Halaur River Multipurpose Project Phase 2 sa Kalinog, Iloilo na pinakamalaking flood control scam sa isla ng Panay. Ipinahayag niya ang pag-aalala dahil ayon sa kanila, dumoble ang pondo ng proyekto na ngayon ay umabot na sa 20 billion pesos mula sa original na 11.2 billion pesos nang ito ay unang iminungkahi. Ibinunyag din ng grupo ang kanilang sinasabing natuklasan na noong 2024 nakatanggap ang proyekto ng 7 billion pesos na unprogrammed funds o bahagi ng mga insertions mula sa Kongreso. Nagpahayag pa ang grupo ng pagkabahala sa umano'y paglabag sa mga karapatan ng mga katutubong tumandok, kabilang na ang pagkuha ng kanilang lupaing ninuno ng walang tunay na pahintulot at ang pagkawala ng kanilang mga tradisyonal na kabuhayan. Matatandaan noong 2024, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mismo ang nanguna sa inaugurasyon ng Phase 2 ng Halaur Dam Project na siyang kauna-unahang malaking water reservoir sa labas ng Luzon. Ang open letter naka-address sa mga probinsya sa Iloilo na may 7 billion peso unprogrammed insertion sa Halaur Mega Dam na walang sa General Appropriations Act of 2024. It is a pork barrel, it is a form of pork barrel ang unprogrammed funds. So here we are. No, mapasok siyang reklamo for accountability and transparency against corruption. Naglabas naman ang pahayag ng National Irrigation Administration o NIA na kasama sa aprobadong pagbabago sa project ang pagtaas ng budget na umabot sa 8.487 billion pesos. Ngunit iginiit ng ahensya na dumaan ito sa tamang proseso at mga alituntunin sa pamamagitan ng Investment Coordination Committee at ito ay tinalakay at inaprubahan ng mga kaukulang ahensya ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, itong youth group na nanindigan laban sa mapang-abuso raw ng mga opisyal ng gobyerno. Alamin natin kung ano kanilang mga hakbang. May balita ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Mariing ipinahayag ni Kyle Chester Cotakte ng Youth Against Kurakot o YAK ang matinding hamon sa pagkamit ng tunay na hustisya at pananagutan sa mga tiwaling opisyal, lalo na't patuloy pa rin silang binoboto ng taong bayan sa kabila ng malinaw na ebidensya sa pang-aabuso at pagnanakaw sa kaban ng bayan. Sa panayam ng Bombo Radio,
Iginiit ni Cotakte na hindi dapat mapawi ang galit ng mga mamamayan. Aniya, ang galit ng taong bayan ay hindi kahinaan, kundi isang makapangyarihang puwersa, isang sigaw para sa pagbabago, isang lakas na nagtutulak sa reforma. Nanawagan ang grupong YAK sa Kongreso at Senado na paigtingin ang transparency sa paggastos ng pondo ng bayan. So we have to educate, we have to make sure that people are informed, keep up the momentum in informing people. But secondly, I think we also have to demand to the Congress, they have to strengthen policies or strengthen sa mga polisiya so that mas strengthen ang transparency and good governance ng mga systems. Ang tinig ni Kyle Chester Cotakte, student leader ng Xavier University at presidente ng grupong Youth Against Kurakot o YAK. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Miss Tourism World Philippines 2025 na si Michelle Arceo, first ever Filipina beauty queen na nakatanggap ng 3 national pageant titles matapos manalo sa Miss Grand Philippines. Alamin natin ang buong chika ng Star FM Manila. Overwhelmed pa rin ang pageant veteran na si Michelle Arceo matapos itong bagwagi bilang Miss Tourism World Philippines 2025 sa naganap na Miss Grand Philippines pageant. Si Arceo nga ay hindi nabaguhan sa pageantry. 2 beses na nitong inirepresenta ang Pilipinas. Una sa Miss Environment International 2022 kung saan siya'y nanalo bilang first runner-up at Reina Hispano-Americana 2024 kung saan naman siya'y hinirang bilang second runner-up. Dahil dito, ayon sa mga ulat ay siya nga ang first ever Filipina beauty queen na nakatanggap ng 3 national pageant titles. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa 27-year-old beauty queen na inirepresenta ang Taguig City sa Miss Grand Philippines, masaya ang Lagri fitness instructor sa kanyang nakamit na tagumpay. At inamin rin coming international pageant ng Miss Tourism World ang kanyang magiging huling pageant. I mean, of course, it's still nerve-wracking at the end of the day because this is my 3rd and final international pageant. Like, I want this to be my last, and I would really love to end my pageant career with an international win. Because you're right, not everyone gets the same opportunities that I do. Hindi rin ito maitago ang excitement sa pagsabak sa kanyang pangatlong international pageant na wala pa namang eksaktong petsa at host country sa ngayon. Gosh, I wish I could discuss my national costume idea, but I can't yet. I think the best way also to show our country's culture is by the things that you wear. Fashion tells so many stories, different ideas of showcasing the Philippines. Nagpasalamat rin si Michelle sa lahat ng mga sumuporta sa kanyang pageant journey sa loob ng halos 1 dekada. So thank you so much, Mommy and Daddy. I love you lots. I want to thank my bombshells, my fans. I want to thank my team, my core team. It's my 3rd title, and I'm very grateful to be the first queen so far to win 3 titles. So thank you so much for that, and I'll be ever grateful. And hopefully this time around, we're going to win that international title. 3rd time's a charm. Hello, Star Nation. This is Michelle Arceo, your Miss Tourism World Philippines 2025, and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio, Bombo! Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat, Star DJ Kimi Gora. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa at matututukan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Visayas Region, masusubaybayan ng mga programa, lalo na dyan sa bahagi po ng Iloilo, may Bombo Radio Iloilo and Star FM Iloilo. Sa bahagi naman ng Negros Island, Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod. Central Visayas, Bombo Radio Cebu and Star FM Cebu. Pero kung kayo ho ay nandun sa lalawigan ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa area ng Aklan, Bombo Radio Kalibo at sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Eto mga Kabombo Star Nation, September pa lang pero ang dami ng mga nakadisplay ng mga Christmas trees and even Christmas lights sa maraming mga establishments. Pero naisip ko lang Bombo Dennis, maitanong ko lang, ano yung sabi ng Christmas light sa kapwa nito Christmas light? Siri? Ano? Sabi niya, "Hoy, kurap ka ng kurap." Teka, pero parang mas effective yan na sabihin dun sa mga crocs talaga, no? Bukas, mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan talaga, isigaw nyo na dyan, yung inyong saloobin laban dun sa mga talagang kurap, At yan yung panawagan. Pero dapat maging mapayapa, Bombo Jai, sa tagubili na rin ng ating mga authorities. Anong countdown natin, Bombo Jai? Yes, sa ating Christmas countdown, we only have 96 days until Christmas Day. What matters now is this Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Laika San Diego. Ginabalikan liwat sa Bombo News Team ang area sa distrito sa Mandurriao nga kung saan nagsufrer sa pagbaha-baha sang tinalikdan sining may nadlaw sa sining pagbubo sang mamunog sining ulan. Dito kag gintuad sang anay punong barangay nga may ara sang isa-iya ka drainage sa project sa ila sining area. Kag sang ginatsikyar ang nahuman footwalk lang kuno pero ay sang drainage. Ini nga proyekto sa tuwig 2022 pa. Aba, check tabi si Bombo Laika San Diego. Bombo Laika sa imo sining report. Please go ahead.
Gintuad ni anay punong barangay Efrain Tagaytayan sa nga barangay Kalahunan Mandurriao nga ang drainage nga nagakonekta halin sa ila barangay pagkadto sa barangay Oñate de Leon ang footwalk lamang kag wala sang aktual nga drainage. Sa interview sa Bombo Radio kay former Kalahunan punong barangay Tagaytayan, iya ginsaysay nga ang palpak nga drainage ang may problema nga nagapadugang sang pagbaha sa barangay Oñate de Leon. Kung halin ka sa may barangay Oñate Bombo Champ pagkadto Kalahunan makitaan sa wala nga bahin sang dalan ang nasambit nga drainage. Ang proyekto no sang iya termino ang nahuman sa tuig 2020 tubtob 2022 kag wala gid nag-function humalin sang ini ang nahuman bangod utod-utod kuno ang pag-obra kag ginbutangan lang sang footwalk nga daw kasubong design. Apang wala inisang passageway sang tubig ukon tamburo nga makarekta ang tubig bala no sa may Kalahunan Creek. Dugang pasininga ang kontraktor sa nasambit nga drainage project. Base pa sa iya nga madumduman ang taga Negros no nga si ginhingadlan nga si Ferrer kag sang under construction ang sambit nga proyekto wala kuno sang project billboard man lang nga nakabutang sa lugar. Yari pamatayan pala nato ng pahayag ni former punong barangay Efrain Tagaytayan sa barangay Kalahunan. Sa hasta sa subong ang ila ginobra na di sa kontraktor ginautod-utod na din nila kag butangan lang sang footwalk sang ali pero wala na tubo sa dalom o kon buho nga makalusot diri sa Kalahunan Creek. Amo na nga siguro ang tubig sa piyak nga side gutok pag hindi makadali-dali sulod sa Kalahunan Creek kay ang piyak nga porsyon sang mayor diri nga dalan wala ni sang drainage. Hindi na di largo nga pakadto gid sa Kalahunan Creek kundi utod-utod lang kag butangan lang nila gutter nga kuno abi may drainage pero wala na drainage. Ano nga sinurit ni inumpisa Duka-duka na siguro 2020. Ang una-una na diri nga nag-obra sa nagkontrata iya sang LGP pero wala to wala to ang LGP wala bla nagasulod diri ang tubig kay duro problema mo naging salo sang roof frame. Di ang roof frame okay ni subong ang iya di nga haboy sang tubig sa creek pero ang sa piyak nga side daw hindi ko na matandaan kay isang una kontraktor taga Negros nga si Ferrer wala nila malangkoy gid ang drainage kundi gibutangan lang nila sang gutter kag wala utod-utod ang ilang nga drainage nga ginbutang diri sa Kalahunan nga dalan. Ano ni bayan pa din sa drainage din sa pakadto sa Oñate. Dito gini sa Happy Homes lusot dito sa Plaza Mandurriao. Ti kay utod-utod diri nga porsyon muna bot silingon nga isa lang ka drainage ang nagagana. Ang sa piyak nga drainage wala nagagana. Madalo pa ako kung may idea ikaw kung sila ang budget. Wala na ko na idea kay Wyman sila na billboard ya sang una pag obra sa amon. Wala. Oo. Ang pero kasi pag nalapit angot sila kay naman. Kung nagsulod diri sila sa akon, nga silingkutan ni ang inyo pag obra, i-label nyo ang tubig bla sa ang drainage sa babaw para og diri. Kag mag nubo lang kamo porsyon sa Kalahunan pero ang ilay ginobra kali dire mautod naman makali naman sa piyak hindi bla langkoy ang ilang nga pag-obra kundi utod-utod muna nga hindi label ang tubig magdalagan pakadto sa Kalahunan Creek. Nabatean nato ng pahayag ni former punong barangay Efrain Tagaytayan sa barangay Kalahunan Bombo Champ sa piyak nga bahin no ang gina-excavate sa karon sang barangay Oñate de Leon o kung ang dalan na gina-excavate sa karon sa may barangay Oñate de Leon ang kabahin pa sang proyekto sang ongoing construction sa lugar sa idalom sang Department of Public Works and Highways sa Iloilo City District Engineering Office kung sa diin ila pagasayduhon ang connection sang drainage sa tuo nga bahin nga naga-function apang suno pa sa mga construction worker mismo sa nasambit iya nga drainage nga wala sa gihapon sang pulo sang drainage kuno Bombo Champ kung sarado ang creek sang Kalahunan kag kung mabaskog ang baha sa nasambit nga creek. Yari pamatayan ba nato ng pahayag ni Rami Medea no isa ka construction worker sa may nasambit iya nga lugar.
Ang drainage nga dyan nga gingimo na mo blaw. Ti ang aring isa nga dyan nga drainage huwa jaga pangsyon. Ti gingimo anamon kanal nga para magilig ang tubig. Ang kanal nga namon sa dako blang nga drainage para hindi raw magba sanda diyo. Kaya mo mata na problema nanda nga permi lang kuno gaba mo. Ti wet agyan ng tubig. Di mo dala ng ideya ang panon. Imo. Panis lang gina-construct mo si Bong parte para sa project. Oo. Bali nagsugpo na kami dyan sa daan nga kanal. Ay bisan anong magyapon Ma'am Catherine ang sa tuya sa may taytay kundi mabuksan baha magyapon. Ay kung magdalom kang suba hindi magyapon kagwa ang tubi. Amula dagaw ga nabaw dyan kung magnabaw mo tang suba eh. May lang timingan nga maguran nabaw ang suba to. Nabatian nato ng pahayag ni Sir Rami Medea, no, isang construction worker sa may bahin iya sang Oñate de Leon, Bombochamp. Alright, so aminado nga may drainage nga existing pero why isang kung saan pa bala, why isa na may tinabuan or why isa sang koneksyon para kung tani nga iligan sang tubig baha, tubig danaw padulhog dito sa may Kalahunan Creek, Bombo Laika? Yes, Bombochamp, no, ang nakatuwad mo si former punong barangay Efren Tagaytayan, no, kag ang subong ang karet man nga nga punong barangay nga subong iya man nga utod nga si punong barangay Loreli Sikatin nga ang nasambit iya nga drainage, no, ang wala naga-function rason man nga ang sa may bahay niya sang Oñate de Leon ang padayon sa gihapon nga ginabaha. Kag sa karon ang ongoing nga construction ni sang DPWH, no, under man sa may Iloilo City District Engineering Office ang nagalaom man nga ma-prevent, no, ang nasambit iya pagbaha sa lugar. Ang mga construction worker mismo mo ang dihado man sa ila mismo nga kinaobra man nga drainage, no, nga di man ang mga ini maka hambal nga epektibo gid ini mismo bala Bombochamp. Ti kay sila na nagaobra, makita na nila kung anong plastada na dira mo. Ti karon obra ka lang nagaobra, gasto lang tang gasto, way magali isang way man nagaalangot ina ti ano na lang sitwasyon sina dira karon. Ano na lang ang gwa sina dira. But ako nagapati ako Bumbulay ka nga ti nagakadapat checkaron man to katulad sa Happy Homes ni bala nga subdivision ang ila bala yang drainage system functioning man kiti ever since nagabaha na dira nga area but sang naput up ining sambitan karon iya nga subdivision daw naglala pag ining sistema basi bala kon mailog ini sa iban nga mga subdivision bala nga ti pinatindugan lang sa nga balay pinangtakluban to ang kuntani mga manhole pinangtabunan to ang mga natural waterways pinangtampukan. That is why nga nagalala subong ang sitwasyon sa pagbabaha na tundriya sa bahin sa syudad sa Iloilo. Dapat check upon man ina sa aton sini nga mga opisyales, hindi kay kundi lang to yang makita ta kagado amo to yang pwede mapabangdan ipabangod talang dapat may thorough inspection ini kag pagpanghusisa man Bumbulay ka. Amo gani Bombochamp, no, ang sa may bahay naman iya sang Kalahunan ang tuyo man nila kung tani bala nga matagaan man niya sa hustisya ang gintukod sini nga drainage nga tani makalibyo man sa pagbabaha nga nagakatabo sa ila nga lugar kag gusto man nila, no, nga masolusyonan man ang drainage bala nga daw sila man mismo ang daw into mabala Bombochamp, no, nga ang nasambit iya nga drainage ang ginsampawan ng man sang footwalk nga daw kaangay nga drainage apang wala ini naga-function, no, wakon wala ini wala ginailigan sang tubig nga dapat sini pag-obrahon especially subong, no, nga anong kontraktor sila dira? Base man sa pagpangusisa nato, no, according man kay former punong barangay Efren Tagaytayan, no, wala ini siya Hindi ang subong bala Bumbulay nga project ang saway under ongoing?
Onyate De Leon Bombot Champ no, Yes. ang ini siya sa Maya 5S Construction Supply. Come again. 5S Construction Supply Bombot Champ. 5S Construction Supply. All right. So 5S Construction Supply, kung sino man ang tag-iya sining, kung nagapamati man ang engineer nyo da subong, mismo inyo trabante ito nagahambal nga kurukot-kot lang to sila, way magalisang angtan to. Karadlawan na kinartons kroning gwa sang drainage system na dira sa Maya Onyate De Leon, no? Kag kasabayan, i-under sa Iloilo City District Engineering Office ne? Yes, Bombot Champ no, sa may ihudi kang garo yung sinibanwa. Sa nagligat tong pinakatuan ko kay Bumbo Brian ang ila sining talatapan, pasugiron mo, ga-inspeksyon ng mga engineer sininila. Why sila kalabot rin sa Onyate De Leon kag pang-inspeksyon to kag panglantaw nga ang ongoing construction sa drainage system. Why sa may ginangtan? Why nagalangot? Do kagaguhan ng nahimo sa Iloilo City District Engineering Office kronaw? Like? Yes, the Bombot Champ no, ang nasabit man niya nga drainage ng under construction sa Subong ang kagina sa according man sa mapumuluyo no nga tin kaso nga magbubo man niya ang mabunog niya ulan diri sa ato niya sa may syudad sang Iloilo no, parehos iya sang nagdiligad yung mga inadlaw kag matabunan liwat bala Bombot Champ no, ang ilay ang gin-excavate nga buho sa may tunga gid mismo. Ang kinutkutan nila kung matabuna naman to, ti baha naman eh. Yes, Bombot Champ no, baha naman kagati hatag man iniya sang mahinay no nga dalagan sa trapiko sa may area ti labi na gid no kung may mga kung rush hour bala Bombot Champ no kay ang area ang masabi na agyan man niya sang mga tricycle no padulong man niya sa may Oton, sa may Arevalo kag ang sentro man isang aton nga komersyo dira ganiti ang area no masamigid may makitaan niya gid dira Bombot Champ nga area nga gina-excavate apang tido wala sa gihapon iya sang pagbag-o nga mabatyagan ang pupuluyo sang barangay Onyate anato iya sa may problema nila sa baha. All right. Ini si Bombo Laika Santiago and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Laika San Diego sa imo siniiyang balita or sa imo sining follow-up report. Liwat nga pagtutok naton sa sining kausa sang pagbaha sang area sang Onyate De Leon. Engineer Leog Kutubla liwat, i-play taliwat, ipabati taliwat ang statement sang construction worker bala. No? Kay tiini wa isang liwan eh. Sila nang nagaobra mo, ti alang-alang imuan karon nila drawingan nila istoryan eh. Ari isa sa mga construction worker sa ongoing sining drainage system dira sa may Onyate De Leon. Ang drainage nga dyan nga gingimo na mo blaw, ti ang aring isa nga dyan nga drainage huwa dyaga function. Ti gingimo anamon kanal nga para magilig ang tubig. Ang kanal giangat namon sa dako blang nga drainage para hindi raw magba sanda diop. Aya mo mata na problema nanda nga permila kuno gaba mo. Ti white agyan ang tubig. Ti mo dala ting ideya ang kuanon. Imo. Panisang pinakonstruct mo sa parte para sa project. Oo. Bali nagsugpo na kami dyan sa daan nga kanal. Kaya bisan anong magyapon Ma'am Catherine ang sa tuya sa may taytay kung di mabuksan baha magyapon. Ay kung magdalom pang suba, hindi magyapon kagwa ang tubi. Amula dagaw ga nabaw dyan kung magnabaw mo tang suba eh. May lang timingan nga maguran, nabaw ang suba to. Ti amakon mo sa banwa, no? Ang pamangkot sini sa disenyo sa drainage system na nalakip bala ina nga isugpon lang sa isa pagid ka drainage sila para makailig. Sa aton sini magkabumbo. Kaya do nagagwa karon do iya do iya sang mga construction worker inisyatibo bla. Tigaling kay kung kantuan mo ang Iloilo City District Engineering Office, mansig sila tinudloan, ay malang na disla kagway ka man sang sapon ra sila,
Hindi naman sila mabasol kiti lately may order si Secretary Vince Dizon nga hindi gid sila kuno pa-interview no sa aton sini nga mga kabumbo. Pero amo na bala banwa ang isa karon sa dapat sini iya nga baguhon kag sa mga talatapan sang gobyerno hindi kamo magbinuki no sa media. Kay paminsaron nyo nga ang mga proyekto nga ni, no? Pinangabudlayan man isang mga taxpayer. Bisan ikaw nga nagatrabaho kadira sa insya sa gobyerno, may amot ka man na sinadri bisan pisitas lang. Kunambal pa sang akon sini nga kilala nga may edad-edad na bisan pisitas lang may amot ka man sinadri gyapon. So dapat mangin transparent kag accountable kita sa mga kasubong sining nga sitwasyon o tiyamakon mo karon mabinsar ang taxpayer ang mga tao inisyatibo pagali isa nga mga construction worker nga ti bangod nga ang ila sining nga gina-construct dira wa isang lutsan isugpon lang to nila sa isa ka drainage naman para nga may iligan lang ang tubig sa aton sini makabumbo. Kung kisa may punto man ang city government nga maghambang nga dapat may proper coordination gid kay tilang tawan nyo blaw. Oh? Pangutkot lang nga pangutkot kag patigayon lang sa mga drainage sa project ay nagalalangot ini mangyapon mapuslan. Sa aton sini magkabumbo usik lang kita ya sa pondo sang gobyerno. Kag sino ning kontraktor ining gintuad ni anay punong barangay Tagaytayan nga nag-apelyido Ferrer nga taga Negros nga ginpakayo ang ginkontrata niya galing kini na ma-recall ni Kap mo 2020 or 2022 ini na ma-recall ni Kap ti makon mo sa banwa drainage pobra si mo brahan mo imuya kaputwok. Tinagapakita lamang nga binaldog nga klase sa nga sistema dugangan pagid iya nga kung kantuan mo ang mga project engineer o kung engineer in charge sa Iloilo City District Engineering Office amo man sa bahin sa nga regional offices sa Department of Public Works and Highways. Pasugiron sila nga inspeksyon sila tinga may mga intonsis ni karon sa inyo siniya nga mga project kung adlaw-adlaw nyo gina-inspeksyon. Hindi bla? Tisaton sini nga mga kabumbo, amo niya nga matamat, no? Nga makapalumos sa syudad sa nga Iloilo. Kag posible nga mangin water world kita diri kung magpadayon pa ang mga drainage sa project gani nga wala ginplanuhan sang Mayo, ginasugpon-sugpon lang kag at the available initiative lang sang construction worker nga isugpon niya to para mag-ilig, para mag-function bilang drainage. Anong butsilingon? Mas may inisyatibo kag may pinanilagan pa through experience ang mga construction worker ikumpara mo sa mga engineer sang Department of Public Works and Highways? Sa aton sini mga kabumbo, no? Tiyan mo niya. Panawagan naton nga lantawon kung anong plastada sila diri kay timaluoy kita sa mga pumuluyo sang distrito sang Mandurriao. Magluwas sining problema sa drainage sa nambal ko na sikapon taman to ang ang subdivision dira bla sa area sang pasulod sa Kalaunan. Kung functioning balang ila sining drainage system kay nagapati kita banwa nong ang tagsa sini ka mga subdivision diri sa syudad sang Iloilo dapat sina banwa mayara sila sang functioning man iya nga drainage system
husisaon dapat ni sang aton sining task force drainage man, hindi nga pabayaan lang ni sa aton sining mga kabumbo. No, ano exempted ining mga subdivision karon iya? Ti magambal ikaw private property, but dapat pasiktuhon man nilang ila siniiyang nga drainage system dira, kay kun ang outfall sinurong pag-angwaan sang ila siniya nga mga natipon sini nga tubig sa isa iya ka subdivision direkta karon sa mga mayor nga dalanon, ti ano ya okay lang to sila kay way gabaha, tapos mantos ya mga pumuloy sa guwa sa subdivision, ti hindi man na iya insakto. Ti dapat kung nagasugid kita sa mga inspeksyon, mga science-based nga mga pagpanghusisa, dapat salamahon naton, tutukan naton tanan-tanan nga posible faktor sa nga pagbaha diri sa syudad sa nga Iloilo. Pero hindi nyo gin pagkalimtan ang isa ka faktor nga dapat ang operator sa pump station hindi maburaw kag bugtaw permit. Ra naman kita. Nadumduman ko naman ang operator, oh. Sa aton sini mga kabumbo. Okay, dako na nga bagay. Hindi ba? So muna, sa aton sini nga mga kabumbo, ining mga project kung tani ni sang gobyerno, makapaayo ni sa aton mo. O galing kiti sa baylo makapaayo do halit karon yang gwa niya. Sa aton sini mga kuturan. Ti mag-amo sini kita man nga mga taxpayer ang nagapahimo sang halit para sa aton sini nga lawas gamit ang aton sini nga pinangabudlayan. 25 minutos na nakaligad sa takna sini iya nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Unahon ko ang bag-o lang ispalto sa ungkap flyover sa Nalom Dabla. Buho-buho na. No? Tani ko na mo malang da para way buho-buho. Pan na lang dang ginbutang ta. Inang wala sang buho-buho kag namit. Hindi bla? Hamakon mo si malpaltuhan diran dalan tapos mabalod tubtob kasarangan o kung kasarangan tubtob mabalod. Gagi to ang mga gagi to mga motorista mo ng sitwasyon. Kag subong man istoryahan ta kay ang transport cooperative ginalantaw kuno nga mayara sang bintaha kag disbintaha sa pag-commute sa mga opisyal sa DOTR, particularmente sa LTFRB, sa katuyuan nga matadlong ining mga issue sa bahin karon iya sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board or sa Department of Transportation sa pangkabilugan. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum oras. Nag-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag
kag para sigurado naman nga makarelax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for September 14 to 20, 2025. Sa sining Sabado, they will be back on stage to once again delight you with their great selection of oldie goldie songs as Plazuela de Iloilo presents Concert at the Plaza featuring the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa September 20. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa ngaga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang. Tay 1 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon unahon ko niya naingin pabombo. No? Ang dalan sa idalom sa Ungka flyover gin pabombo. Matapos gagin spalto pero buho-buho dayon. Ay ano sistema no plastada siniman. Galing kiti ano ekspektaron mo abe initan ulanan ang spalto ano gimana iya malumok gimana rason nga ginadugangan pagin gali nga ginaagyan dira sa mga dalagko sini nga mga salakyan kay ti tumalagsahon lang niya nga aton sini nga flyover di pwede kagi ang mga dalagko sini nga salakyan mo. Pero sa iban sining lugar ya ang ila sining flyover sarang tuya nga magyan sang mga salakyan sining mga six-wheeler kag iban nga mga delivery truck. Diri lang niya sa distrito o kun diri lang niya sa may Iloilo, partikularmente may parte man dira ang syudad kag subong man ang banwasan nga paviya nga hindi pwede makagi sa Ungka flyover ang mga dalagkuan sining mga salakyan. Lakip na sinadiri banwa may mga ginalantaw nga disbintaha kuno kag bintaha ang pagsakay-sakay sa mga opisyalis ng DOTR sa mga transport vehicle kaya tinutuyo sini para nga mabalaan nila mo no ma-experience nila first hand kung ano ang eksperyensya sa mga commuter sa tagsa sini ka matag adlaw nga ini sila nagabiyahe para gilayon sinila ma-identify kung ano pang mga concern ano pang mga issue kag ila sini iya nga matadlong ang ila sini masolusyonan.
Check ta si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Gin pabombo diri ang intersection no sang Ongka flyover bangod sa siding lubak-lubak siding nga dalan Bombo Champ. Diri na siya sa may way pakadto kana kun halin ka diri sa may city pakadto kana sa may Banwa karon sang Pabiya no. So pag abot mo kag paglapaw mo sa intersection may portion o kon sa bilog sining dalan sa intersection da sa area ang may buo kon lubak-lubak nga portion sang dalan kon sa linti isa ni karon sig dalan tawo nga tama kahuol sa mga motorista no sa ligin check ta ang area. So parangitan kon may mga salakyan nga nagalabay tama ka hinay no ila sila nga pagpadalagan so isa na kuno sig dalantaw man nga nagapadelay no sang travel sang mga motorista based diri sa pagpakidangot naton sa traffic enforcer sakop na ini sang porsyon na sang Pabiya Bombo Champ kay ti mga enforcer nga nagabantay andar na sa Pabiya Transport o kon Pabiya Traffic and Management Office no. So isa to sa enforcer nga pakigangutan naton tigin pa kamayo nga hindi lang pag-mention niya sining pangalan sa sa bit sa karon nga lugar mga binulan na kuno gali no ang amo sini karon nga sitwasyon sang dalan kag isa ni sa gidalan tawo nga nagatakos pa kuno sa traffic Bombo Champ kay sa tion nga maglabay ang mga salakyan kay ti stop and go na mo may mga may nagadilihel sa traffic. So kung magsinyas na sang go pakadto sa Pabiya nagahinay-hinay ang mga salakyan private man o kon di pampasahero sa paglabay sa lugar ti suno sa tungdan nga enforcer nga istorya naton nagapadelay especially kon hapon nga paluli na bla no ang mga empleyado halin sa syudad pakadto sa probinsya sang Iloilo. Suno sa napakigangutan naton nga pila ka mga traffic enforcer kon mapino tani no ang dalan kag kuno ay isang buho-buho diretso no ang dalagan sa mga salakyan kag hindi na maka cause no sang traffic o kon delay abe kay ti ang mga salakyan pag-abot nila nagahinay no ting iban di man makapadasig Bombo Champ bangod sa sitwasyon sa nga dalan sa nasambit sini karon nga area ti isa man lang nila sa kausa nga kuntani nga masimento o may asfalto siya agud nga malesen no kag hindi na mabudlayan ang mga motorista nga nagalabay sa idalom. Although nga ti may options man ang iban nga makalabay sa mabaw sa nga flyover pero ti ang kalabanan sila sa mga di pampasahero sining salakyan especially sa mga jeep sa dalom gid sila nagalabay kay may mga nagatanaog may nagasakay Bombo Champ amo nang iban especially ti ko nagagahi sa jeep amo gid nang isa sa gidalantaw sining nga mabudlay nga sitwasyon ang ila sining karon nga gina atubang sa nasambit sining karon nga area. So try nato ni no palabot na sa bahin karon sa Department of Public Works and Highways. So nagahulat na lang kita kung sa feedback kung anong mangin lihok sini. Under sa ano ni? Sa aton. Go ahead. Under sa iya ka region? Under na ni sa region. Pero based sa initial dogin refer siya sa district o Fort Engineering District. Di ng Fort Engineering District? Doon rin sa Santa Barbara sign. Ang ilab sinabi mo sa lamo. Bombo Champ. Base magkanto. Kay Pabiya na mo. Base magkanto tato sa Lunes sa Fort Engineering District, itudlo naman kita sa regional office. Ate, halid mo sa region ang information nga gin-refer sa port mo ti laban-laban sa port na gid niyang may final say Ibalaan tala na sa Lunes kan tuan datos Lunes dali ko ni refer ta nila sa iban pang opisina ti do hindi na nainsakto. Ate, amo nang masakit da pero ti galaom kita nga basikod man no dabla subong. Akay ko ba opisina na kinagin kadtuan ta ng port ikaw pa ya.
Ha? Ikaw pa ya. Basta mga mo na inakantuan mo na din niya. So anyway, may mga contact person man kita nga gina-coordinate si Engineer Salabedo sa region no siya. So gina-refer niya ni sa Port Engineering. So gina feedback kung ano mangin status ni karon. Kaya based sa pag-check naton, do kita man ni gani nag-post na sa Facebook mo. Sang May, no? Sa bulan sang May subong nga tuig. Ang ginispalto, no? Ang dalom sang ungkap ni Uber. May ano nga tuig ni? May ano nga tuig? 2025. 2025. May. June, July, August, September. 4 pa lang ka bulan? Bubo na? Ay lilintukin siya. Base kung ginkontrata naman ni ang asphalt laying, butang tabi worth 1 million. Si kontraktor, no? Mambasa, damo pa ko main contractor, damo pa ko damo pa ko project, ipasubcontract lang ko, pero mga ilang ko na 20% si mo ti 1 million, buwinan 200,000, 800,000 na lang bilin. Ti sa 800,000 na, hindi na pwedeng, hindi mo ginapagwisik-wisikan ng mga for the boys, kag for the girls, kag kung sino pa na nga por na, lakip na si Purman. Di ba, same lang karon kon, imbis kung tani nga damol ang asphalt laying da, nipis, amo na nga 3 lang kabulan, buho-buho na. Basi kung laban pa lang tukob sang sa gin-implement nila nga asphalt laying, Bumbujumar? So muning alada gin senta May 4 gali ni no. Gin asphalt do asphalt overlay kid dalawin ni swinto mo. Kun natawon ta mo kita ganida kay siguro man sa status sabi sa dalan medyo siya mabasa. No, kag masamiti ginagyan sa mga big trucks sa dalom. Bumutsa pa mo man siguro nga dumadasig sa nga daw nag lubak-lubak no nga portion sa dalan ti isa ganito kidas driver gambang hindi man sila padasig kay kaluluoy man pasahero nila amo na nga pag-abot sa lugar ti pero kabahol na iya Bumbujumar nga 3 pa lang ka bulan lubak-lubak na actually ba sa may area lang man sa intersection and the rest ni pakadto na to sa may ungka to elementary school. Ti basic on wide man kalabot ang kadamulon sang asphalt overlay kay tiya mo na gani laban na ganit, laban na gusab, laban ng gurahab sa pundo sang asphalt overlaying. Sabon yung gina-coordinate naton diri karon mga information sini karon kay do based to sa pag check na do binja manipis na ang asfalto kay taisa mo ang sa dalom siminto na babutsam ti makita mo kuno ano kadamol kumpara sa unhan nga gin-asphalt overlay pakadto na to sa may eskwelahan sa may ungka to elementary school nga porsyon na sang dalan sang May 4 ni ang sitwasyon sang idalom sa ungka flyover ginsen mo din sa kondo daw inang loaf bread bala do pan wala sang buho-buho kag nami tigaling after 3 months sa buho-buho na ti gambal kita sa mga musinig ang aton dayon nga dalagan sa paminsaro naton tama ka malisyoso bisan sino man lang guro kiti sa subong bala nga nagakalinabo nga ti hamakon mo ganitos may bulakan to karton mo ang tagtaganay isang kwarta ginahaplak lang sa lamisa no kung nagatuwas imubuyon do hindi pa matabunan kiti tama ka dagmol sang tinangkasana isang binandol sang kwarta mo ti palpak to ila nga mga proyekto. Ti ko na mo sinang plastada karon hindi malayo nga basya mo maning paminsaron or amo na ganining ginapaminsar karon sa mga pumuluyo hilabi pa sa mga kauturan naton nga adlaw-adlaw nagaagi dira sa may interseksyon sa may ungkap flyover alaban-laban sini laban naman ning ganit sang sa implementasyon sang asphalt overlaying mo.
Oh. Umudjumar? So munang sitwasyon sa karon kay munang gida-check tang pinaka-latest sa karon sa bahin sa DPWH. Bumutsam kag kun anong repair no ang patigayonon sini. Kiti ang isa bala sige na punto karon nga mapino siyang matapan nga way na siyang lubak-lubak agod nga diretso ang dalagan sang mga salakyan halin sa may haro going sa may pabiya area. Bumutsam. All right. Ti bakuron gid lang na datani nila kay bala mo amo na dirang alagyan mo sa mga dalagko sini mga delivery trucks sa aton sini mga kabumbo nga nagasulod diri kag nagagwa sa syudad sa Iloilo padulong sa mga kabanwahanan diri man sa probinsya sa Iloilo. Ti bakuron kung tani nila kay ekspektaron nila dalagko nga mga salakyan nagagi dira tagsa ka matagadlaw Bumbudjumar. Oh. Di magluwas sa salakyan, iban sila bang motor, di ban kagis babaw kay bawal man. Sa dalo man sila gagi, tapos pag mga mga wing van, container van, babutsam nga nagalabay sa sambit sa nikarod nga area, ako naton sa nikarod nga ma-obserbaran. So we hope no kay sa bahin to cross sa bakit for certain bisan sila gani baton man no sa nga pila ka mga concern sa mga driver ti ang ila lang man kung tani nga matagaan naman ini sa tulpangod agod nga dadol diretso ang labay sa mga salakyan sa intersection sa ungka flyover Bumutsam. So po nag-latest from time to time gina-check tadi ko na pinaka ni update karon sa bahin sa DPWH sagod nga matagaan man ini karon sa nagataigo sini nga tulpangod sa aton sini nga mga kabumbo. Sa piyak sini nga bahin, Bumutsam, ipabati na diri kay may statement diri ho. Ang pila ka mga transport cooperative nga ti ginaabi-abi ang ining direktiba sa nga Department of Transportation nga ginapakommute ang tagsa ka mga department head sa idalom sa nasambit sa lingensya. Sunod diri kay Western Business Transport Co-op Chairman Raimundo Boyet Parcon yagit pahayag nga bintaha no ini sa ila bangod nga makita pagid ang sitwasyon sa public transport kag mga commuters sunod sa tungdan kadamo no nga way pa ma-address sa bahin karon sa transport kangay sang maintenance sa mga salakyan ang iban sa kulang sa maintenance sitwasyon sa mga pasahero sa tion sang rush hour mga kagutok kag hindi mayo no nga pagtratar abisag ila sini nga mga pasahero do mo na kalabanan sini mga common sini nga problema problem sa idalom sa transport no specialty sa bahin man sino nagatratar sang hindi mayo sa mga pasahero? Sino nagatratar sa hindi mayo sa mga pasahero? Ang transport cooperative kay tisang negligada may mga konduktor tunga do nagbaisay sa ila sila nga pasahero Bumutsam pero tisudo kay Mr. Tarcondo ay naman kay gina inform naman niya sila nga pao mo kag mga driver Bumutsam. All right. Kag mismo siya no ang nagpahayag ti mayo man kay di man disbintaha sila no kay ti bisan sa ilaban kadi kuno nga cooperative kung may mga violation dati mas mayo gid nga ma-correct kag makita man sang mga empleyado sa dalom sa DOTR agod nga matagaan man sa kay go sila nga igtulopangod kag sa bilog sila nga part man sa kooperatiba no ang ma-address ining mga concern Bumutsam kag gin-share man gani ni Mr. Parcon nga ti mismo siya gani isa naga-commute man may mga nakita man siya nga mga pila sini ka mga kakulangan kag ngay sina sa mga drivers nga nagachinelas dapat tinagsuksok sa sapatos kag iban pagit sini ka mga patratar no sa ila sini nga pasahero sa mga public assistant officer sa ila sini tagsa ka mga kopertiba. Ang ginasuggest lang sini no sa natungdan sa mga director sabi no nga ti kun mag-commute sila dapat mga 7:30 to 8 kung 6:30 to 7 gali no 6:30 to 7 during rush hour gid la
Bumod sa agod nga ti makita nila ang sitwasyon sang mga motorista o kung sa sining mga commuters pakadto sila tagsa ka mga destination. Ti matandaan sa damlag lang nag-commute si Director Richard Usmeña sa LTFRB past 8 AM kag si Director Gaudioso Giduspan sa LTO past 6 PM do mga 6:20 to kuno kabot sa director sa opisina sa Land Transportation Office si Raimundo Boyet Tarcon chairman sa WBTC. Aton nga mga opisyal naton labi na LTO LTFRB no ati sa parts ng transport ya dapat mabalaan nila na no aton pasama kita sa ila no nga nanaog sila nagacommute sila para nila makita kung anong problema naton sa aton nga mga PUG no iti number 1 makita nila number 1 ang aso ang aton nga roadworthiness sa atong salakyan. Ikaduha da makita nila nga mahigko ang salakyan gaginutok kamo sina kag di ang ila diri mar nga ginalantaw naton nga makita nila kung ano magsakay kung ano mag-commute ang mga pasahero naton kag kung anong problema sa aton nga mga commuters labi na gid sa aton mga transportation naton mga gamit no. Kay diri kadamo sa problema kung ako lang sa mga driver pwede na masaway mga loading sa hindi sila ma-load unload sa pasahero ti delikado na sa aton nga mga pasahero no kag makita nila gay amo gali ning problema sa mga commuters naton muna nga hindi na silang pati sa sugid-sugid sang iban complaint sang iban pero nakita nila nga may problema gali ang mga pasahero nato no muna ti usama kita batian naton sa media man si Atty. Guido Gudispan nga nag-commute aton pabor kita no ay kita nagacommute man ta kung isa nga makita naton makorek nila ang problema gid nga dira sa aton nga mga unit naton mga problema kay iba gani mar ang aton nga mga PUG naton mga labing gid ang traditional naton nagreklamo sa unang pasahero nga ginatuslo kadansang ang ila buli tungod nga kagisi ila nga mga labi na gid estudyante uniform nila tungod nga hindi magreklamo sila wala sila reklamuhan kundi driver gid lang wala nga lami gid ang ginimo sa aton nga gobyerno nga mabalaan nila kung anong problema gid sa transport naton. Ginapangabayan naton kasi makasakay man sunday Director Guido Giduspan sa LTO sa mga bus nato no hindi lang sa WBTC no kundi sa ibang mga bus kay nakita naton dira nga may mga programa si LTO ang sardinas wala to anti-sardinas ano nila nga kung tuod pati ang mga konduktor naton kaya sa part sang WBTC correct nato kag inaguro sa part sang mga opisyal naton LTO LTFRB nga pabor kita gutong makorek nila kag makulbaan ang mga driver naton oros-oros aton nga mga traditional nga mga may mga problema ma-correct na kag masaway nila dira mismo sa dalanon na building. Anong oras ginasuggest mo sir nga dapat mag-commute ang mga heads naton especially sa LTO kag sa LTFRB? Sa akon nga bala nya mar mag-commute kuya una 6:30 to 7 no dira gid ang pasahero naton kay Mogasa no dira din naton makita kung ano ang pag manage sa aton konduktor kag driver naton sa mga commuters naton no kay gutok-gutok na no amo na bala nga gusto man naton nga makita nila ang kagutok sang pasahero sa mga traditional naton sa atong mga modern jeep kag masaway gid nila no masaway hindi lang kami nga mga leaders ang masaway kundi makita sang taga LTO LTFRB nga may mga problema gali sa ang mga commuters naton nga ni sakay labi na gid sa modern jeep naton kag sa aton nga mga traditional. Inday handis bintahan ni sa inyo sir sa co-op nyo nga basikon kamo madakpan or kamo mawarningan daw ano? Ako niya mar kapasalamat kita kung kita madakpan no kay para ma-correct naton mga driver sa conductor naton nga gali amuning kulang ninyo di dapat niyo na nga obligaron kay man sakay gali nga taga LTO taga civilian lang si madakpan mo sa isa ka direktor ng LTO nga sala ang inyo pagdala dira o kon sobrang pasahero nato no
kag may ko aton mga bus labi na binigit sa mga traditional naton nga may ara traditional nga siling takina nga tilibding aso no los compression ti ang aton diri nga ginakuan mo gani ginag so upod kita sa modernization program ga gobyerno kay ni mga Euro 4 ni aton mga bus no kag sa mga traditional naton tauman sundang sa tilibding aso may ara gani ang pulungkuan sa nga ti Megco no muna ang mga tapal nila gisi no ang driver naton terribly ang kamot may mga asante pa na may grabing burungos no gatsinilas pa na no amo na nga naga pabor gid sa aton sa mga transport sector nga may mga direktor nga naga Si Raimundo Buyot Parcon ang chairman sa Western Visayas Transport Cooperative. Bubutsam. All right. So sano pagid ang sunod sining pag-commute naman sa mga opisyal sa DOTR para iya nga makasakay man sa iban sining mga transport cooperative Bombo Jomar? Si kunong taon once a week mo ang mando. Next week naman Bombotsam. Ang Next taon week tani naman. kay next week amo na mga isa to sa mando. I'll suggest lang nga dapat 6:30 to 7 para ti makita gid ko daw ang sitwasyon bla. Sang mga public transport kung ginasunod man sang mga co-op sa mga jeep ang amo nang patakaran kiti dapat hindi maginotok. Do hindi lang do kasubong nga sa dina sa sitwasyon sang mga pasahero sa sulod sa transport vehicle Bombotsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumopilia para sa number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. Ako paborable gid ako sa sining pagsakay sa mga opisyales from the Department of Transportation sa mga public transport vehicle para nga timabalaan Manila, ma-experience nila kung anong sitwasyon sa mga kauturan naton nga adlaw-adlaw naga-commute bala sa eksperyensya sa kag sitwasyon sa mga estudyante, mga empleyado, no, maordinaryo sining tawo para nga ti dira halin dira makabalay sila sa kung ano pa gina mga medyos posibles agod nga mangin maayo ang biyahe sa aton siniiyang mga commuter kag siyempre maayo man sa bahin sa aton sini nga mga super kag operator dala na datanan hindi bla sa aton sini nga mga kauturan. 55 minutos na nakaligan sa takna sining launa sa aton sining mga kabombo no na-mensionar ginato ang Ongka flyover balang agin pabumbo ang lubak-lubak sini kay nagbuo-buo tong asphalt overlay. Liwat na naman ini nga naghatag sang huol dira sa aton sini nga mga motorista, no? As a matter of fact, hindi lang Ongka flyover kiti paglabot ka to sa unhan, paglabot nimo sa Aganan, ara naman tong Aganan flyover ngati Sos Maria Kagusip kadugay na. No, kadugay na nga nagauntat sini ang Kalbaryo o kadugay na naguntat sini ang pag-construct pagkayo no sa aton sini nga mga tagpalamati ti natakol man ining Aganan flyover sa bahin sang Senate no sa Committee on Public Service kag ginasukot diri ni Senator Rafi Tulfo ang DPWH sang status report kag ginapakompute diri ang liquidated damages sang kontraktor no ang ginasukot lang diri amo ang UTCP no ining United di na ganining United Technology Consolidated Partnership. Ti sila niyang nag-design sandig sa Bureau of Designs. Sila na yung nag-design sa Ongka flyover, sila man nag-design sa Aganan flyover, sila man yung nag-design sang bantog sining dito sa Isabela. No?
ang Kabagan Santa Maria Bridge. Ti ang description gani before pa man sang pagkarusdak to sang Kabagan Santa Maria Bridge. Wavy sa aton sini mga kabumbo. Medyo balod-balod man to antes marusdak. Sa aton sini mga kabumbo, no? Sila man ining nag-perform sang soil test both sa ungka kag sa bahin sang aganan flyover sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti kung lang taon naton do ang namukbukan sila diri ang United Technologies lang niyo. Ano ni siya? United Technology Consolidated Partnership, no? Pero sa part sa construction, ini tamang pagkalimtan ang International Builders Corporation, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo na gani banwang ginapaligban naton kiti sa kadamuon sang na-construct na sa mga proyekto under the IBC. Kung nakita gali nila nga mayara sang problema sa bahin sang design sang UTCP nga away na nga nila ginakurihiran ini. Dimla sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti sa bahin naman sa central office though so ay man na sila, ay man sa nagakigo sini nga pag-kurihir sa Rodrigue. During this time, ang Secretary Abe, tahimik lang mo. No? Hasta nga nakapungko si Secretary Manny Bunuan, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. But nagapati kita nga sa latest karon nga move ni Senator Rafi Tulfo nga ginapahusisa ginhusisa niya si Banwa. Kay ti hindi lamang kay ungka inaganan ang may problema, pati ang Kagban Santa Maria Bridge, no? Ngati ang United Technology Consolidated Partnership amo man niya ang nag-design kag nagpatigayon sa sining nasambitan karon nga soil testing nga nagbutang man niya karon sa pagkaalang-alang kag pagkauntat sang pagtrabaho sinadira, no? Do lady, hindi ni Lady Sulon. Lady Regional Director niya nga nagpasuspend sang trabaho mo. No? Sa aton sin mga kabumbo na lipat na ko sang pangalan sang babae nga Regional Director bla, no? Buki man tos media, way man to pa interview from butang assistant secretary pa ni. Oh. Base kon mabakod man ang kapit niya guro. Si Nere Buino. Buino ka. Oh. Anyway, sa aton sini nga mga kauturan, ang sitwasyon subong sa aganan flyover, makabig naton ika 74th wonder of the world. Wow, 74 wonder. Oh. Nami ni saguran to kano. May mga areas to nga nagtubo na ang hilamon, may mga lumot-lumot na, no, may mga may mga naga-suwestyon gani nga himuo na lang ni kano. Permanent sining peryahan bla butangan kuno da periswel kag kun ano no? Sa aton sini mga kabumbo pero ti isa ini banwa or nagapang duha ini sa makabig naton nga landmark of corruption. Una sinibanwa ang ungka flyover na nga kung sa diin tiyang ungka flyover na gamit-gamit naman subong kay na disponera na nila. Pero amo paginining dako karon iya banwa nga panamangkutanon pero galing kinadayon grabe nga mga power playing kag kung sino nga may mga mariit to nga do hindi ni matandog ang ungka inaganan flyover. Hopefully sa pagmensionar ni Senator Rafi Tulfo sa pagpahusisa sa iya sininga komitiba, ma-dig deeper pagid si Senator Rafi Tulfo. Kung hindi ani mapadalman ti bahaw ang pagpangusisa niya no? Mahi kaya ko siya magamo si Banwa dapat padalman niya ni.
Sa aton sini nga mga tagpalamati labi pa karon nga ti ini siya isa ka senador pwede man ni siguro magkapatigayon sa nga ipaano ini ipa-quadcom yun kung ano dira para nga mahusisaan blatanan kay damo dire no sekretary Senator Rapi Tulfo damo dire isang nagahulat nga it's about time nga mahusisaan ining kontrobersyal nga mga proyekto nga ni. Now, sa aton sining mga kabumbo, ining lakip sa gyapon ring ungka flyover. Now, kay tiyam ako, mutusang nagligan to, involved naman to sa isa naman to ka insidente, bangod to lang vertical clearance to, nasa lakay naman to. Sa aton sining mga tagpalamati, kay hindi pwede ko naman mapaagyan to sa mga dalagko sining salakyan sa ibabaw. Din kayo mo kita 1 kabilyon ang balor sining flyover ni Subong. Sobra na 1 kabilyon. Dalagko nga salakyan na hindi pwede ka agito. Motor di man pwede ka agito. Mga private lang to yung mga salakyan na magkagit. Okay man na. Sa aton sini magkuturan. Pero ang punto nga may limitasyon bla. No? May limitasyon gid man ining mga flyover naton, pero tidriya nagalibog ang ulo naton nga may mga kasubong sinibanwa. Ti ang sabat sang kadamaan, ti malamumumbutsan, basi kung pagyan na to sa mga dalagko karon, for example, abi minibus, pagyon mo to, may biyahe, abi nga dire-diretso sa ungka, sa may aganan to tabok, pagyon mo na to kron, tapos mag-traffic, magdulungan at siya magbugat kag umusmod na, kung ti libog naman ulo ta, ti mausmod na kay baldog ang pag-ubra mo. Unti mosmod, common sense bla, 1 + 1 = 2 sa aton sini nga mga kauturan. Ti gin-suspend ini ni former RD Bueno ang construction sa ganan flyover kay same lang kuno ang sitwasyon niya. No? Sa bahin sang ungkap flyover kay may tsansa man kuno nga mag-usmod ang mga pilote sa nga ganan flyover. Ti nagalaom kita nga matamatan ini ni Senator Rapi Tulfo para nga mabalaan tagid ko nanong plastada si Nadri Banwa kag luyag ta mapasabat man ang dapat sini nga manabat kay timintras tanto nagapabilin ini nga hindi mapuslan sang mga taxpayer kabigon lang naton lamang ini Banwa nga istatwa sang korupsyon diri nyo makita sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Lapaw naging ko sa latid sa aton sini nga pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sang mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Oras 6 minutos na kaligad sa taknang 2:00. Nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua,
magpili sang safe nga accommodation, mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone, ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini.
Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Happy weekend! Hello, Sabado! Good afternoon, good sa inyo. This is Tita Regine. Ari kita. Sa saring hapon sa pag-abi-abi sa inyo tanan, welcome sa weekend edition, Saturday edition sang kahapon lamang program. On standby na ang aton nga winner si Inday sang Iloilo. Kag sa dili madugay, mag-iistorya na kita sa iya and we will hear from her, no, the grief sang isa ka tawo ang ginbayaan sang iya nga pinalangga sa kabuhi aton na sa eternal fold ni Lord. 16 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. Welcome. Diri sa kahapon lamang program. And gusto ko lang kumustahon ang inyong mga istorya dira. But before anything else, ma-Christmas countdown kita anay. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love.
Mga kabombo, 96 days to go before Christmas. Ano na ang mga naplanuhan naton dira? Ano na ang mga napreparahan naton? Anyway, ginakumusta ko gid ang inyong mga istorya nga ginaumpisahan ninyo sulat. I hope nakaumpisa na gid man, especially those nga hanggang desire pa lang or hanggang intention pa lang. Kabay nga ti natagaan nyo na, bisan 1 minute, 2 minutes nga naka-dearest Tita Regine kamo dira. Kag matapos na ninyo, and then anytime, pwede gid nga ma-email. Success ginaya kung makatapos gid kamo. Kag mapadala nyo na no, through email ang inyong mga istorya. Good luck. Basi ka mong ako yung next nga pag-interview hon diri kay kamo na ang winner. So, i-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, pwede nga idulong diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City, or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kag right now, ari na kita sa pagbabati isang aton nga ambahanan para sa inyo tanan as I welcome you diri sa KLP. Here's J.R.O. Claret with a song. Ngano. Good afternoon, this is Tita Regine. This is Kahapon Lamang program. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Dawaton na lang maskin sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iagi ko na lang sa joke at smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Patong na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko kung ang mulabaw, kung malango wa nailain. Aparwa mo kini ibalong ka, tulo na lang.
Nasaktan lang ko. Dawato na lang, baskin, nasakitan ako. In life, no, sometimes you have to swallow the bitter pill. 23 minutes after 2 o'clock. Hari na kita sa pag-interview sa aton nga winner, si Inday, sang Iloilo. Kag-ara na siya online. Hello, good afternoon, gid sa imo, Inday. Hi, Dida. Mayong hapon, gid. Sige, maumpisa na kita ha sa pag-istorya sa imo. It's so sad nga wala na ang imong husband and this happened during pandemic period. Pila na ka ng katuig nga nabalo? 3. Pila subong ang aton edad? 66 na ako, tita. Sino ang imo nga upod na lang subong sa pagpangabuhi? Akong bata. Ilaya mo man. Pila ka mo katuig ginag-asawahay sa imong husband? 24. Pila? 24, tita. Kumusta siya? Gusto man siya? Dali lang. Nagalalakwid ang dila ko. I would like to ask, kumusta man siya? Health-wise, ang buhi pa siya? May ginabatsyag siya? May maintenance siya? Paano? What maintenance? Tita, wala siya maintenance ng wala naman ginambal ka na ako kung may nabatsyagan ka na. Dali lang yun ha. Inday, siguro nag-monitor ka da, no? May radyo ka? Pwede lang mapagamay-gamay ang volume. Parang klaro ka diri nga mapamatian. Kag parang wala sang may naga-feedback or wala sang may naga-echo. Sige. Basta na lang siyang nagiging. Bata ako gila sa atubang kung nagkakapot ka sa phone na. Okay, sige. That's better. So balikan ta, wala siya maintenance, wala siya may ginabatsyag, wala siya may ginareklamo, health-wise? Batsyag, wala man ginareklamo. Ipos Pasi pa dito pa ni ma-improve ang iyang kwan. Balikanta na lang siya, no? Sige, standby ka lang dira, Inday, ha? Kay gusto naton nga klaro ang pag-istorya naton sa imo. 2:25 ang aton nga oras. Mga kabombo, balikanta ang aton diri nga winner, si Inday, sang Iloilo. Inisagi hapon, ang kahapon lamang program. Kaupo din niyo, si Tita Regine. Magapanambalik kita. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Kita balikan taman ang aton diring winner si Inday sang Iloilo and let's hope mas better na reception niya dito if ever kung daw medyo puro pasensyahan ang naton no basta sa iya kuno nga wifi. Anyway, hello again sa imo Inday. Hi tita. Okay na. Sige. Let's hope nga mag-better pagid siya, no? Samtang nga nag-continue kita sa pag-istorya sa imo. Sige, balikan tabi ang natabo sa iya. September 9 of 2022, pandemic time. Ano ang natabo?
alas 2 kita sa gabi. Hindi ako tulog. Tapos, nag-cellphone na lang ako. Hindi lang kung ano man, so hindi ako makatulog. Tapos, rubay, napunta. Alas 12 ito, napunta. Tapos, hambal na, nang hindi ako makahinga. Tapos, yung pabayaan na, rubay, nagigdaro ng kaliwat. Tapos, siguro mga 5 minutes, pupungko na, nang nagbaba mong pupungko dito na yung tapos hambal na, kung hindi nisundan ko sa dito, hambal ko na bugin nakaptan ko ulo sa sakay, puro lang tanong tita, puro lang basa. Walya, basa ang damit na, ang ulo na, ang lawas na basa. Tapos sinambalan ko na, kung napangayo, tabi ako tubig, kumintayan ko siya. Tapos, patapos na inom, ito ang matyagan mo, miniplan ko kayo na. Tapos, sasaylo kami tuya sa supang, kami yung san kulawas na. Hambal ko ng, na matyag mo. Una na saylo ko na sa piyak ang akong sakit, sa gilid na sa right side na kuno masakit. Sige na, hambalan ko. Kung na ba sige, kuno ko kumakinamon, yan, sige, bugnong ang Tapos, ang pagkatapos ka to, maya din ang tumamag. Ang patag mo, daran ko sa doktor ko na daw. Sige, Inday. Oo, sige. Mas-shift kita, abi, sa imo nga cellphone, ha? Pangayoon sa aton diri nga partner sa technical side ang imo nga number sa cellphone. So, mas-cellphone na lang kita kay para mas klaro pagid siguro, okay? Alas 2:30 ang aton nga oras, mga kabombo, puro pasensya gid, ha? Pero ang gusto lang naton nga klaro ang pagkabati naton sa aton nga winner. Magabalik ang kahapon lamang program. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Alas 2:34 ang aton nga oras, so shift kita sa iyang mobile line, mga kabombo, para nga mas klaro gid no ang aton nga pag-istorya diri sa iya kag mabatian tagid sa sang klaro sa iya nga pagpatpat. Ano ang natabo sa iya nga husband. So you were saying kagina Inday nga siling mo sadtong September 9, bali na bugtawan mo siya nga grabe ang iya nga palamalhas. Ano ang imo nga ginhimo? Tingin ko man yung son ko gani siya. Hello, tita? Yes, go ahead. Gintawan ko siya katubig. Ay kung na mainom ko, no. Di, ang lawas na, basa-basa yung tanan, pati bayo. Ganun islan ko bayo. Na puro rugid na puro na pawis na ang anang, nga lawas. Kung ano ka, di ko gin islan ko bayo na. Tapos, gin pahigda ko tuloy sa supagin pamanyusan ko ka-uwel. Tanan lang pamarang manyus ko sa likuran sa kung ano ka man, darang kita sa ospital. Tapos ang bandang huli daw nag-okay naman ta na. Okay. Pagka rubay nga kung nang daw okay naman, kung pamatsyag mo, kung na sa iyo, sa piyak ko na, basigin usog ako, kung hindi kumara. Ang kumari naman balatita. Di amo to kag, kung namang basigin usog ako, masakit bugtong na ko, no. Kung nga sa ilo, kung ano sa ilo sa piyak, sa right side na ko na ang sakit. Pagkatapos ka to, doon okay naman. Kung yung naturo pa, alas 4 to, natuyurugid ako. Pag-aga pa na agtutuya sa kumari naman, alas 6 agtutuya, ay mapalaway. So, nakakas, kaya nagpalaway siya, nag-better ang pamatsyag niya? Ay, dita, di ko na amuri dyan. Nang napungkot yan sa may tiyanggi, sa tubang malanggi kabalay sa kumari naman, nagpunigin lawayan. Tapos nakita ka diyang amon nga parinti man naman, nga sa tupad ng katindahan niya ran nga, nanugit yan akong kunamanang, nang kita ko si Manong, nagpinuriit, kadighan nga, masakit yung puso. Kung ay ko kamaan, may mga panugit ka na, kirang masakit digana o ano. Tapos, nag-uli giya, kung namahambal na magtukunutan na tuya sa may health center. Di ko yung tawaan ko kwartang ko, basi may bakling ka nga bulong. Tapos, pag agto na tuya, buti ko tawagan ko ang amon nga tsala, bala nga tricycle driver, padulungan ta na tuya sa Banwa. Di ba ay man ta na alas 3 ang usapan, may mga tapon ta na, kung kuti ko iding karilan ko na, hindi magdapon ako sa buwa. Di ko na burbay, kung malipat man ako nga pa-inendya ka para sa pain, bala tita. Pero was that the first time, Inday, nga nagbatsyag siya sang amo to? Oo, magulang gid. Way ta na isa obrahan ay way man ka reklamo da gabi ta na pa obrahon nga daan kadi Way mo siya nakita nga daw gakuan siya sang dughan niya, nga daw gapinot dughan niya.
Okay. Why gida na? Oo. Daway man na tinabay siya gano kung ano. Tapos nang why man gareklamo, di kung ano sakit na kung kuan ka dati okay man pa nga na. Amo to. Nagbantay abito kang tricycle. Tiyo magabot ang tricycle siguro may dulong nga may dulong kun gali nga sa dumanggas ang pasahero na. Tiway na mabasa ko nang tiway ko dahil mabasa ang text mo. Tiyo ni pagkatapos ka to pag ulit tayo huwag na lang nakaralang ko tita katang para sa pain bala ay para mawala lang ang sakit na matapos ka to nang sige lang tanang katurog halin sa agas ang maghapon nga turugay ana lang yan sa swibi kaya balugan sa bata ako diyan kung tututo na tuwa bala kung kustatay mo wag di tinurugan gabi no nagbawi mo karan kaya dito ka naturog lang tagig ta nga maturog mo ti do adlaw mga alas 2 diyan sa halaga turog inang ginano ko kung paano di ba ang sa paa diyan nga dug item di ma tambal na anong chinilas ko no tambal sa chinilas di ko ning bayaan ko lang maturog sa hapon, asa nga magsira, mga alas 6 ang saka sa babaw ko naman maturog. Mauna ako maturog. Di ko na nagturog doon tanatuya sa babaw. Gusto talaga ng turog ay para mabantiyan takaw. Di ko na nagturog man tanatuya tapos pag nahigda man ako pag tapos himas giya. Kung ko, banyo si abi anay likod ko, kang owel, tingin man yung sana man to. Tapos, sa likod ka na ako, tiga pa matip ako ka prayer bago magturog. Nagtalikod man ka na. Kuno di sa way man lang ati kung ko basi natuyo balata na. Pag aga-aga pa nagtawag yan, nagnaog kumang alas 6, nagnaog yan sa may dumadilim pa ganito. Naog yan sa supa kag din tawag na bala ang ana nga boss nga sa Lunes na lang. Pwede ti Sabado ato mo. Sabado to, di ko na sa Sabado lang, sa Lunes lang kung abitan na ma-report to ya sobra na. Pagka ka dyan, inang... Pwede siya ito ginutuan, mo pa siya pamahaw, no? Kumusta ang kaon niya? Oo, tita, kundi, nang pagkaaga ka to, tiway niya punan ka to kagabi, di kundi indaan ko kang ang kalukalo, ng kanon, pag ginadaan ko kang kalukalo, tiglan ko kagatas, ako pang itlog. Tapos naghimas sa tuntuya sa likod. Kung kung kuyapahay man, huwag ka kasi yapon kagabi. Di ko nahimas ako sa likod. Matya ko man panawag ka na. Kanya di ko hindi ako, ang kututo na naman, nawag satay mo. Kung ang busit dati, lantaw ko plato, no? Wag dati mga silid, isang gamay ka na tita, wag dati na silid, anong plato, anong gatas na ubos. Tapos, anong kanon, duwan man ko, dabadian nga nagkaan, nga daw naghuni plato na. Tapos, gumawa ko sa gwa, kung paano yung tawag mo ako, kuna, ako na kagaling mahabal nga ako na naghipos lang, tapos doon mo naghabok pala, busog na lang. Siyempre, isip ko lang na busog man, siguro ta na Ako na may nebulizer nga dyan sa kabila, sa Piakbalay. Siyempre, agi ka ito maghapon, tita. Tapos, batian ako, tita? Oo, yes. Oo. Okay. Agi ka ito maghapon, matay niyo ito nga brown at maghapon, tikong kaya mo. Maano kita, magdo ko sa Banwa, magtuanay ko tuya kung ko sa bugto. Ay, may nebulizer tanda tapos may kaya doon nahapo siya sa ling mo, no? Doon nahapo siya? Oo, nahapo siya. Kapangita ka nebulizer. Tikong ko ang IT nebulizer, sa Banwa ang nebulizer. Tikong ko may hapo gid man ni siya? Wala? Ha? May hapo gid man ni siya? Why man kinahapo na siya, tita? Pag-ulang ko nahapo, nga mo ka to. Okay, sige. Tapos, kung nagkukiro to yan, binapanaw. Ako man sa duwa man ako animo lang sa itagapanaw, may mga tricycle man gani akong nakita, nga dapat yung dara ko rutan at
tuya. Dugin nasugugid bala ako. Tisipab na mapanaw pa ako sa tuya sa may parking at siya. Mga 15 minutes pa ako nga lakton. Makaabot tuya sa may sa parkingan. So, ginbayaan mo siya? Upod lang siya sa imo nga bata? Binayaan ko. Okay. Duha sa nagyay, biyaan ko. Manansan nga dugin nasugugid bala ako kakahay ko nga maagtutoy ang sabay ko bit-bit sa nang duwaman. Tapos kung hindi pag-abot tuya, ibuhay pa kami tuya. Abi man tanang kabugto ko, okay man lang mo. Okay man lang siya. Tinang doso ay man lang kananda-tanda. Yung ko na, kabugto ko na kung manaan guling abutan na sitwasyon na katuloy. Dapat nga kambalik ka kung ano. Di ba matulang maatita nga amurgulaan ka sa sitwasyon. Pag nagliya, okay pa man tana. Paghalin ko, kung sandali lang din ako. Nagpaload po ako cellphone na. Tapos yung dawaan ko pa nga kung kaya mag-ibihis. So, agturo kami dyan. Suwatin ikaw pang motor. Di lugar nga magkuhan, pag-abot ka tuya sa may, nakaabot lang, pag-abot naman, nagkabalikit kami diya, nakita ako nang ginaalay-ay kang bata ng mga diyahang. So, which means nagalain na gitang iya nga pamatsyag? Oo, nipis na kita nga, kung haruson pa lang do hindi ra kailis kabayo na do inukay ang aparador ay nabual kabayo na to siguro yung nabalag kung mailis mo. So, sige-sige ang iya nga pagpamalhas? Wala lang tita, wala ka aging balhas pag ito basang-basa ang tanan nga bayo amo tugan ni hamalo kanimo na dehydrate siguro ay paghaling ko gid kang higog kalawas na ang busong ng pag abot tugiya do kanipis nga wala gid na ang bayo nang inibasog giya nga pagpanaw nanda inang do pinugan anang do porgan hiti basa gid kita na kawayo ang na lawas na mo. So pero di pa kadto mo gid siya sa iya imo nga magulang para nga makagamit to siya sa nebulizer. Anong iya sitwasyon? Kunin pagin sugat sa giya. Siguro tita, ang nakapalawig-lawig ng guro tuya ka na, anang kwan nga siyempre nagmotor sa namo kay pag ko. Siyempre ang hangin. Siyempre need ng hangin. Amo tuya siguro nga nakaabot sa banwa, tingad lang siguro sa hangin nga ginahaklo na bala tita? Oo. Ay, way man ako maglaom nga tamaan gid ta naka-critical anang sitwasyon. Way ta kung tamaan nga amurun ta nakatuan. Way nang sulod sa isip mo nga dalon na lang siya sa hospital? Kung dito yan sa Banwa, nabiling kaming duwag bata kung waran. Tapos sambal ko, kung naka-text na to yung ginanibulizer dun ta, nag-inday, ginanibulizer dun ta, na do okay duman. Tapos, so balik ko na sa CR, pwede kanin babakal na diyang akang hipag kang Gatorade, kay basi gata ibala. Siguro sa bakit sa pinainom ko nga gatas or Tapos, habang nagtuyara sa na, nagherinibi ratakan diyang, kung ko hindi ito maglawig kung bana ko to, ang matong sitwasyon, kapinanawag ako, katay sa kuwagid na natin gatawag. Tapos, buhay, nag-text ako tita, batian ko ang busis na, ang nasa CR, nag-ring ita na ng cellphone tita mo. Daw siguro lang siguro ni Lord nga mabatian na ako or nag-ring ang cellphone na, nga puti kumusta ka lang kung nagya ako sa CR. Tapos sige kung ko karon lang ko ako matawag. Pagtawag ko liwat, why kita na hindi kita na makontak. Tapos nagkadto ka na lang to. Nagkadto ka to sa balay sang magulang mo. Ako nagtuto tita. Nagambal ang bugto ko nga ko na ko timagpo kami diyan hambal na diyan nang kamo kay madaro naman sa ospital. Dahil sandala madasa sa ospital may COVID pa do pa to ang pandemic pa kato mo. Lockdown. Kung na diyan lang kamo kami lang bahala daro naman sa ospital. Pag duwa na sa may CR, amo tuya, nagapungko man ang tuya na sa tiris, tita. Pag nagaproponi sila, ang bugto dyan sa sagwa, way ko kumaan nga. Way ka na kamaan nga, murot na sitwasyon, ang rugalita na to, way lang na, basta nagduko lang ta na tita. Way lang ta na ti, nga, abi, do, gawarin naras, o nagbugto lang ta na kang magduko, paghalina sa CR. Di ko abang ako giya, hindi ako madam ninanggid, laing gid pa matiyag ko muna, ang sukos biyak balay, na ang ihado na nga dyan, nga taga-ililo nga dyan, nga na ma-share man lang giya, kung abi na ikaw, giya abi dyang number nga dyan, di ko na ante, hindi gid makunta, kung gusto mo magdulang kita tuya. Pag abot tuya sa Banwa, kapag wa dyang akang hipag, nakamotor, siguro magtuk na ako na pamanaan na ko ay hindi makatext na ka na brown out. Inang kapag wa ato, sa lubong naman,
Ay dinili ko chita na mo ang si ang ihado na nga dyan. Di kung ko pag na nga nanuwil nga abiw ay ron ta na. Kasi makabuta mo sa mantita tuya, ay ron ta na sa ay ron ta na tuya. Anong sitwasyon niya sang naabdan mo siya? Ha? Anong sitwasyon niya sang naabdan mo siya? Nagapungko sa tiris tita nga nagaduko lang. Okay. Naduko lang tanang nga. Nga nang dadag naduko lang tanang pero nagdiretso lang ta kun sunod nga daw ay man ako si nga bi nga pati nga ay diblat na nga. Oo. Tapos ang uri ko na tawag akong nga product ko na kung ano di abag pag anong sakit ka di abag ginang hinahapo nga di aman kung ano di sa baga sa even naghambal ta naman kung ano di ang sakit nga nang ginapamalas ikaw nga katuro balas mo kung sa puso di amanang kung na hindi ako taka naman sa puso galitan na anang sakit nga wag kita naghambal ka na nga may sakit galitan na so hindi antes sa tita wag takon ka wag ko da madara kanin mo sulat ko nga antes na kadi pero miron ta naghambal ka naman nga duwa mata mo dyan ha nga kuna anak kung totoo kuna nang gusto na ni tatay magpahinga tapos ako na hambala naman ako gusto ko nang magpahinga kung sa paano kami kuna basta gusto ko tapos may hipos lang di kuna wag kang mag-alala daming tutulong sa'yo pag wala na ako ginapamangkot na lang may mga bugas pa kami nga nabilin nga ginatawaan kami sa banwa kabugto ko kapamangkot pa yan may bigas sa bakal dyan kung gabi nga to kuna usuhui tapos pa di kuna yung ikaw nang bala sa bahay natin ha ayusin mo sabi niya gano'n. So, amurablat na tita na panghambal. Nga kita pang sa isip ko mga amo ka di Pero gin pa declare, gindala nyo gid sa doktor para nga ti mabalaan gid. Tita, why hay kung gindara para sa ospital sa doktor, siguro ba sige parang basi may COVID or di bala? Okay, kabudlay to sa una. Nga may doktor nga tiyan nanda naman nga naka-jack arrest na. Ay may man na ti reklamo nga may mga sakit na mo, may naka-jack arrest, amuran ang kuan ka doktor tuya ka na. Amo na ginhambal sa doktor. Ang mga ginpangbatsyag ito mga signs na to nga ang problema gali ara sa iyang heart. So wala gid kamo ya idea. Pati siya nga may heart problem siya. Parang gambal ka na. Kung basta gambal na permit ka nga gusto ko nang magpahinga. Kung ano ka man. Gusto ko na magpahinga. Kung nakada pagod ang katawan ko. Di ko ano kanina sakit na batyagan mo. Kung kada tiway man gihambal, ipos man ang na. Secretive gid man ni siya. Ang imo nga bana, is he the type nga hindi niya luyag ikaw pakulbaan or pabudlayan? Hindi, ay gid ang tita na balaga reklamo. Antes ko to, katong hapon na to, antes ko to kay magahan kapag magahan gina suguin sugo ko pa saka ko patuya sa tubang nga balay nga diyan pa ang wiring tuya hay kung ko isaylo ko lang wiring niya sa piyak. Di saka na patuya saka sagdanan kamo saka patuya tanan nga gina ko kana ginhimos na pa antes na ko tumaduragin panghimos na ang gusto ko amo ko dia. Sige lubra naman to nga way ka kamaan nga ba tiyagan gilita na kun ano. Asa na nga way ko kamaan ko to tita. Yara ko na breakdown ko to kang pag buod yung kanakang punira diya nga amuro ta nga waay ng tana. So hindi ko makatinga sa adlaw nga to duro nagsibot diya ka namon nga tung adlaw amo nakikita nanda tapos ang pag-aga karo waay ng tana duro nagsibot yang nga tawo ko namon kakilibot na gid. Sa mga kaibahan na tuya nga driver nagsibot nga isa kung waay ng tana kato nga do may akapon diya pas banwa. I'm sure kung hindi lang to pandemic period sigurado gid nga ti immediately gindala mo siya sa hospital galing kay ti kabudlay sang amo to nga sitwasyon at amo to nga panahon. Yes, siguro na quarantine pa siguro kami or pa no di bala? So mga considerations ninyo, that's why wala nyo na lang siya gindiretso sa hospital. Dumayad man hindi na man ang Ginoo siguro do ari bala tanang pabudlay bala tita bagutan na karon maturog nakapabangutan na kadiya hambal na kung siya ka pabango gid mo bago maturog kuna simpre para pag-atubang kay Lord mabahamot ako mamuro ta na kag hindi gidan kada bago magturog ka pangadi gidan pagbuising na karon mga di maghapon ta kadiya dang iri
imaw kami taran kung oras ano itatlo kami talaga rosary, imaw kami mag-rosary kadi Kanami. Tapos kung nakarak na ko, hambal na tita, ang hambal na kanakara tita, kung madura ako, isang taon lang bigay ko sa'yo kung nakadi kukunin kita, kung nakarak na ko. Oo, amor hambal na. Kung ikaw mauna, kukunin mo ako. Kung akong mauna, kukunin kita isang taon lang. Kung kasi naawa ako sa'yo. Tapos hambal ko, okay ganin mo? Oo, akong kumandino. Tapos pinisip ko kung may bata ako yaman. Ano ba na ka dyan? Tapos, ambal ka bugto ko na, ano tingo, Diyos nga, ang ginuulang ka na karang kamaan nga, amo karang ang kwan. Ang Diyos ang tanang kamaan kating kabuhi. Pero tita, may mo tuod lang, tapos kundi may mga anong parintira kami, mga pamilya kami karagto. Isigidan ko, black amo ko da. Ambal na, ning, ako nanday ko na, balis ka da, imong underwear, kada suksuk mo, kung nakada, Balis ka doon ng ano? Ang underwear, kung magsuksok ako. Kaya mga siguro mga kauna, bala nga mga ano bala? Mga superstitious belief bala tita? Dahil di na kami ang mga bala tita. Haling nga itong umpisa ang malulis ka gura ang magkadasuksok ko bala. Inang why? Tila po tapin, ginaistorya ko, gita na Kung hindi ako ko ala inang tang usapan, ta ko ko ginaistorya ko, matubong turong, hindi galo iman akson bata, ko, tibalay ta dyan, pabayaan mo dyan, pabayaan dyan. Ang kaluoy man kung bata mo dyan bayaan ko, kasi, amo tuya asa na abutan man lang ka 3 years ita, nakaluyan man, tapos permi ko ginapamisahan, permi ko bago mo alas 4, warang kabugtaro ko, nagka-pa-online mas ako sa nag-online intention wala ako sa Quiapo Church kita. Kada gidran tapos sa muna mas intention ako para kananda. 3 years after nga wala na siya, kumusta ka mo subong sang imo anak? Di okay man kami, nakaluyan man kamahal nga Diyos dito, nakasurvive man kami. Hindi mo kayo pangabuhi. Kaya siguro ginapamatian niya man tong pangamuyo mo no? Hindi anay Uy, karon may mabilin sa anak niyo da. Gani man, kaya Ginoo lang gid ang kabalo kung saan uya kita ya kung haon. Gani. Pag ang Diyos lang nita na. So ano ang mga ginbilin sa imo sa natabo nga ini sa bana mo? Ano ang mga balatsagon? Ano ang mga lessons na na-learn mo? Gabi kita na tita sang ginaya jo do wajid ako nga kung nasaktan ako wajid ako gusto ay man istorya ko man tanong man diin mo nga do insert nga rin bigla mo man jaman sang biniaan mo kami amo diyan sige biuran nung tapos yung kalubang kun wire kami tiduha na lang kami gin mo iyaring ka og grabe kita na gawaw ako pa sa likod mo nang mag-isa lang ako. So ano ang imo nga natun-an kag ano ang duyag mo nga i-share sa anong aton nga mga tagpalamati sa naagyan mo nga ini? Ano lang tawa lang di na kung amo siyempre magsari lang kita sa Ginoo na ano mang oras ko ka ang kita ang kamatayan do ka matakaw diyan mo hindi ka kamaan kun hindi ako pamatikam isa mo gaano di ka magaran bal ka si Father nga ano mang oras kunin kita ka Ginoo wa kita ti kita ay ta kamaan kung saan o kita bulon ti amuran nga hambal ko kung bahala man hambal ko kay Lord kung kumahala na ikaw Lord ikaw na lang ang kapahala kung ano ang plano mo sa kabuhi ko amo para nang ginaano ko lang permita na kung may mission pa ako sa kabuhi sige tuloy-tuloy ang buhay pero kung oras na tawagin mo wagid ako si nga magdipon abi nga hindi ako na ako pagbula pag oras mo ron ti moradita. But life goes on, no? You thought hindi mo kaya, but now kita mo strong gali ikaw in your weakness, no? You get sa strength sa kay Lord. Sige, madamo gid nga salamat sa inyo. We continue praying para sa imo nga husband and kamo sang imo nga anak. Kabay, no? Ngati you would be stronger and you would be closer to each other. So buong nga tiduhan na lang kamo ang nagapangabuhi. Madamo gid salamat sa imo Inday for sharing with us your story. Ang imo nga premyo, pwede mo na siya nga maka-claim or mapa-claim sa somebody nga i-authorize mo sa Monday. Okay? May luyag ka nga tamyawon? Why? Okay, sige. Ang butawang kabati ang akong mautod sa banwa.
Okay lang, ba't yaman ang dadi atita siguro. Wala ko tigin na pamanaan, wala mo tita tanuya ako, tamad mong kumapanugid sa iba. Okay, sige. So, madam, magiging salamat sa imo nga pag-share diri sa kahapon lamang program. Salamat, gid, and God bless you kag sa imo anak. Mga kabombo, ang aton nga winner si Inday sang probinsya sang Iloilo. Sa pagpanumbalik naton, ang aton announcement sa aton bago nga winner para sa sini nga semana. Oras naton, it's 3 minutes before 3 o'clock. Magabalik ang KLP. Pagkatapos, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Of course, sa aton madira nga mga listeners, salamat gid for always sharing your time with us 2 to 3 diri sa Bombo Radio para sa kahapon lamang program. For your own stories, pwede gid nga mag-share man, and who knows kamo ang next nga i-interviewon ko because winner kamo diri sa kahapon lamang program. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Maraming salamat sa aton nga mga letter senders para sa siningang simana. Nagapangayo gid ako sa pasensya, dispensa sa mga nagpaladala sang mga kasaysayan with specific date nga gin-request, but wala naton na himo nga basahon ng ilang mga sulat for some reasons. I hope na intindihan ninyo. So may mga ari kita diri pending nga may mga requested date, but basahon naton ini next week. So, salamat and pasensya gid. But I'd like to say congratulations sa aton nga winner for this week to win 1,000 pesos in cash. Kag next naton nga pag-interviewon diri sa kahapon lamang program. Ang aton tagdaog para sa sininga semana diri sa KLP, wala sang liwan kundi si Sunshine Mother sang La Paz. Again, ang ating winner, si Sunshine Mother sang La Paz. Congratulations sa iya. I will be contacting you para ma-arrange nato ng pag-interview sa imo. So I'll be seeing you again, mga kabombo, on Monday. For the meantime, hang on sa mga beautiful nga mga dramas diri sa kahapon lamang program after sang, or diri sa Bombo Radio after sang kahapon lamang program. Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag Dear Diary. And just before we go, here we go again sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, 96 dias bago ang Pasko. I'll be seeing you again on Monday. Maraming salamat sa inyo. Enjoy your weekend. Sige hapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa hapon lamang program. Good afternoon and God bless.